Manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Seti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, ou te malo, malo le folau manuia, ou te toe faatalofa atu ia te oe i lenei itula o le afiafi o le aso 14. Ia, 14, 14 feagai ma lenei vaega o le lalolagi o lo o matou o faapea ona tautua atu ai. Ua manatu ua alu atu le aso ananafi, o lea foi ua tatou toe feiloai, ua vaeseuga foi faatoa tatou toe feiloai talu mai le aso Tofi. Pe sao, o le aso Tofi o le vaiaso lea na tea nei na gata mai ai le tatou feiloaiga, ia ma le tatou polokalame masani. Ia lea foi la ua agalelei foi le Atua i lou soifua ma lo matou ola, ia lea foi ua toe taitai mai tatou, ioe, tatou aulia ma le manuia lenei lava aso, o le aso lua o le vaiaso, o le aso Fia, aso 14 po o le aso 15, se i tau vaai atu pe sao ea au pe leai, o le a le aso? Aso 14, ioe. Aso 15 ia te outou i le atu Samoa, 15 i Niu Sila ma Ausetalia, lea la faatoa aso 14 i matou i nei. Se pe sao ea, i 14. Ia matou te toe avatu lava le agaga faafetai tele Samoa, ia ona o le puipuiga a lo tatou Alii i lou soifua ma lo matou ola, mafua ai le aso. Aua ana le puipui malu lo tatou Matai i ina ma i inei, ia e faapenei foi ua tatou le o maua se mafutaga faigofie ma le matagofie i la le tino, i lou silasila mai, ia ma le matamata atu i outou suafa, e ui ina ou le iloa atu outou fofoga, ia ua lava outou suafa e faailoa mai ai, lena o lo o lealea o lo o i ai le ea o lo o manavanaia le ea, ia a o le soifua maua, ia ma le ola e mama e faapea ona tatou taufai tumuai tutusa ai i tatou i le alofa ma le agalelei faasoa o lo tatou Matai. Faafetai, faafetai lava. E le mafai ona aveesea le agaga faafetai, ioe, so o se tagata soifua e talitonu i le Atua, aua ana le sainoa lo tatou Atua ma lona mafutaina o lo outou soifua ma so matou ola, ia tatou te le o penei. O le mea lea, ia, e masani lava ona o tatou amata i lo tatou afe i lo tatou Matai Sili, ia, e masani lava ona ta faalogo o tataliga o faapea le tala a nisi o taitai sili, o matai sili, a o lo tatou Matai Sili lava, o lo tatou Atua i lagi. Ioe, o lo tatou Atua e toatasi lo tatou Atua tatou te ifo i ai ma tatou te talitonu i ai. Ia e faapena, so o se mea lava la tatou te faia o le ola nei, ia pei e faapena lava lona auga. Ioe, tatou te auga lava e tasi, tatou te tulivae ia te Ia, ioe, tatou te faanonomanu ia te Ia, na te tō mai manu ia manuia, ioe, a o tatou faapea ona faatinoina o a galuega, so o se mea o lo o tatou faia, ia o le ala lea tatou te amata ai i lo tatou Matai Sili, ia na te aumaia ona manuia a o tatou, ioe, tapena i lenei i so o se tautua, i so o se vaega ma so o se mea e agai i ai le auaunaga a le tagata. Ia faapena foi la lenei afiafi, Samoa tatou afe i le Atua, tatou fesili i ai, aua e o Ia a le auai mai Lona Agaga Paia e tautoaluaina mea tatou te faia, e fai fua, ioe, e leoleo fua le nuu pe a faapea, ioe, e le mafai ona i ai le agaga o le Atua e tatou te tautoaluaina i tatou. O le mea ia tatou afe ia te Ia, ta se tatou pese lotu, ioe, ia ma ou avatua ai foi se tatou tatalo, ioe, tatou te amatamea ai, ia ma faagasolo ai le tatou polokalame. E iu lelei ai foi mea tatou te faia, ioe. O le uiga o le tala, ina ne i fai fai atu lau polokalame, ioe, pe afe faafuasei mai se tagata leaga i totonu i i, ia po o le a se mea e faatupuina i totonu o lenei potu, ia po o a foi ni tala e tou te lafo mai, ia e mafai foi ona faamanualia vave. A o le tatou afe la ia te Ia, tatou te fiu e faitala, e le faamanualiaina ai, ioe, i ina ma i inei, ma e le afea foi e se isi lava tagata ese i le matou studio i le tunoa o le po, po o le a le taimi o le leva o le afiafi. Ia aisea? O le mea la lea e lelei ai le tatou afe ia te Ia, tatou te amatamea ia te Ia, ia ma faagasolo ai le tatou polokalame. Manuia lau faafofoga, tatou ta se pese, ia ma amata ai le tatou polokalame. Ua tele le alofa o. sau ai i luga. Malie lava pule. Tatou te faafetai. Ua tele. Ua malie pule faafetai alofa. Ua tele, ua tele naua le alofa o lau afio i o matou tagata. Viia lava oe lo matou Atua, faafetai i lou alofa ma lou agalelei faifaipea ma lou alofa i o matou tagata. Faafetai pe a manatu ifo le tagata leaga le Alii e i lou tausi pea. Pe a o matou manatu ifo i lo matou le faamaoni i lo tatou va feagai. Pe a manatu ifo le tagata i lo solo muli soo ma le alu ese soo o mauala, na lagona lava lea o le faatauvaa. Ae le mafai ona aveesea ai le agaga faafetai Tama e, auā ua tele pea lou alofa ia i matou. Matou i ai i lenei vaitau o le Kerisimasi, o le faamanatuina o lou oo mai i le lalolagi e ala iā Iesu Keriso o le pepe o le Kerisimasi. Faafetai, faafetai, faafetai alofa. Ae valaau i lou Agaga Paia lo matou Atua, mafutaina se tautua a o se auaunaga o le a faia nei. Ia faapea ona iu atu viiga uma ia te oe ou viiga, ae aua lava i o matou tagata. O le tatalo, faamagalo i matou uma Tama e, i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, na faamaligiina ina ia ola o matou tagata agasala. I lou Suafa Iesu le Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Tatou te faafetai. Ua tele le alofa o le Faaola mai o le Faaola mai. Ioe, siufofoga matagofie o le alii o Vaniatoloa ma lona tuafafine i le pese lea e i totonu o le tusi pese a le EFKS pese fia 70. Ioe, pe uma pe sao au 70 o lona igoa lena o le pese ua tele le alofa. Ia pei ua tatou amatamea ai i lenei vaega o le afiafi ina ua tatonu lava le itula e 6 i le taimi lenei. Ioe, pei o nai minute e muamua atu, ia ona faaalu tatou te vivii ai i lo tatou Matai ma sulaina lona alofa. Ioe, e ave ai lau faapolo ma lau faasagi i lo tatou Matai, ia e tusa o lana tausiga le mavae i ina, ia ae faapena foi ia i matou i lenei vaega o le lalolagi o lo o faapea ona matou tautuaina atu ai oe i aso taitasi o le vaiaso. Alu atu le aso ananafi o le aso Gafua, o le uluai aso o le vaiaso feagai ma feau ma galuega. Ia, o a foi ni mea na tutupu i le aso ananafi, alu atu le aso ananafi ma avatu ona faaletonu. A o i ai foi ni lelei o le aso ananafi, tatou te tau fai vivii, ioe, ona o le Atua e faia o mea silisili e le gata o lou soifua, a o lo matou ola. E tele ni mea matagofie, ioe, e le gata i le aso ananafi feagai ma lenei atunuu, ia ma le ola o lo o siomia ai matou i inei i Amerika, ia ma le oo mai o faamai. Ioe, o lea ua le masino foi ua toeitiiti lava so o se sitete o le atunuu nei, ia o lea ua tatou ua agai mai i ai le Omicron, po o le Omicron. Ioe, ia e pei o ua fai foi si masausausia foi siama, feoloolo foi siana masausau lea e sau ai i le taimi lenei, ua le o toe le mafai foi o lea ua i Ausetalia, ou te le iloa i Niu Sila po o i ai se vaega o le Omicron i Niu Sila, pei uma e leai pe a. A ua i Fiti. Afai la ua i Fiti, ua tatau foi la, tulou. E pei o uiga ia o faamai o lo o siomia ai tatou, na ona tautau o le a sau oso mai loa, e le Ia, ae po o le a lava faamai o lo o mai, ae tatou te faafetai lava i le Atua, tatou te faafetai i lo tatou Matai Sili, o lea lava o lo o siomia lou soifua ma lo matou ola, ioe, i aao agalelei o lo tatou Matai. O le mea lea, ia, e leai se failoto, ia, a faapea foi po o le a lava le valaau ua oo mai, ioe, ma satia ai le soifua ma le ola i totonu o lio faaleaiga, leai se tatou, ioe, mea tasi e mafai ona fai. E pau lava o lea, o le lava o lo tatou faatuatua, tatou tatalo ia te Ia e le aunoa, ina ia mafai, ioe, ona mafutaina oe ma au ma tatou uma e Lona Agaga e fesoasoani mai i mea ua vaivai ai le tagata. E pei o le uiga lea o le olaga o lo o e soifua ma tatou te ola. Manatua foi tatou lava ia, e na ona taumate ma taupati, a o le Atua e faafofogaina ma ia faataunuuina mea ua e finagalo i ai, mea ua ou manatu i ai, a o le pule toatasi a le Atua, ioe, e aumai ai ona manuia, o lana pule toatasi foi e aveesea atu ai le soifua ma le ola. A o lo tatou viiga lava ia te ia, ia ona o lea foi la ua aulia toe aso fia nei, aso 2, aso 14, taeao aso 15, afa le masina. E uma loa lenei masina, tatou faatofa atu i le masina o Tesema ma le tausaga 2021, ae tatou agai atu i le 2022. Manatua foi e masani ona fai atu le tatou polokalame o le 2022, o le faitau aofai foi lena o tausaga talu ona soifua mai Iesu i le lalolagi. Ioe, pe a pei o i ina uma le soifuaga o Iesu e fua i ai le kalena o lo o i ai, ioe, faakerisianoina ma fua i ai masina e 12, amata mai ia Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, Iuni, Iulai, Aokuso, seia oo lava i le toe masina lenei o le 2000, ioe, 2021 lenei la uma. Ioe, o lona uiga o le foi o le a uma, ioe, le 2021 o tausaga, ioe, o le matua talu ona oo mai Iesu i lona tino tagata. Ioe, tasi lea mea manino e faigofie ai ona tatou matauina po o le a le matua o lo tatou Alii Faaola talu ona fanau mai i le manava o Maria, o le a? 2021. Lea la uma, o lona uiga o le matua foi lea o le tino o Iesu i lona tino i tagata, lea o le a tatou faamanatuina, ioe, pe a faapea, pe ana faapea e le i toe tu mai ma toe foi i lona nofoalii, o lona uiga o le faitau aofai lea o tausaga talu ona soifua mai lo tatou Alii o le 2021, lea o le a maea. A o lea foi o le a tatou faamanatuina lona fanau mai. Aveese ia le mafaufauga foi lea, aua e pei o le tele ai o mafaufauga o nisi fai mai e le o i ai se aso Kerisimasi i le Tusi Paia. E pei ona ou fai atu, e le o lena le faamoemoe, e le o le aso, a o le mea na tupu i le aso. Aua o le mea na tupu i le aso lea na fanau ai Iesu, o le mea manino, o le aso. Ioe, e le i fanau i se isi mea e ese mai, ioe, i se aso pe le i fanau mai se isi po o le a lava se isi ituaiga mea, na fanau mai i le aso. Pe aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile, po o le a le ituaiga aso, o le mea taua, o le mea na tupu i le aso. O le a le mea na tupu i le aso? Na fanau mai ai lo tatou Alii, na te faatinoina le faaolataga mo oe ma au. Ia o le viiga sili lena. Le a la se isi mea tatou te saili, tatou te o e saili pe na fanau Iesu i le aso. O le a le tatou mea e maua pe a tatou maua o le mea tonu le aso tonu lea na fanau ai Iesu? O le a se mea? E le o le mea lena e tulituliloa e tatou tagata kerisiano. O le mea e moomia e tatou, o Iesu ua fanau mai. That's it. Pau lava lena. Ioe, e le moomia e tatou pe na fanau mai le 3 po o le 4 i le aoauli, po o le 12 i le po, po o le a le ituaiga, le a le taimi, o le a le aso, o le mea sili ona tatou faatauaina, o le mea na tupu i le aso. O le a le mea na tupu i le aso? Na fanau mai ai lo tatou Matai Sili. O le mea lena e ave uma i ai mafaufauga o tagata kerisiano. Tagata ua talitonu ma manatua, o le Atua ua liu tino tagata. Liu tino tagata faafefea? Liua mai se isi mea e fai ma tagata? Leai. Na liua mai le tagata from the same process na e soifua ma ou ola mai ai. O le a le process? To le tina, fanau mai ai, 9 masina na feaveai. Ioe, e tutusa uma le process na tatou omai faatasi ma tatou ui faatasi mai ai ma lo tatou. O le viiga lena. E le i faapea na sau o le Atua, na tulaga ese lava lea o se mea e pau mai ai le Atua i le lalolagi. Pe pa ni faititili feemo ni uila ae pau mai, leai se mea e faapena. Na ui mai lava, ioe, the same process na e fanau mai ai i le lalolagi ma ou oo mai i le lalolagi. O le process lava lena e tasi na au sau. Lona uiga, pe a o tatou toe tomanatu i ai, e le se Atua la e sau i ni auala uiga ese. Na ui mai lava i le auala na e ui mai ai ma ou ui mai ai. O le uiga lena o le Atua i le lalolagi i lona tagata 100%. Ioe. O le Atua i lona itu Atua 100% ma le Atua i lona itino tagata 100% foi. O le mafaufauga lena faakerisiano ou te talitonu au i ai. E talitonu foi i ai le tatou auaunaga ma lenei tamai ekalesia. Matou te le talitonu i se isi lava Atua e ese, ioe, e uiga ese se mea na ui mai ai, a o le Atua na ui faatasi mai e pei lava o le process na tatou omai ai. Ioe. E pau lona eseesega i tatou, ia, pei tasi lena mea o lo o vavao ai le lalolagi i tala, ioe, o le Kerisimasi. O le eseesega o tatou, momoe mom ma dad, maua oe maua au. Ioe. O i, ioe, o le feau faaleagaga na ave ia Maria, ona to ai lea o Maria. Lea e faapea ai nisi, o le to mai le Agaga Paia. A ua tele lava foi mafaufauga, ioe, ua oo lava mafaufauga faapea nisi talitonuga, ioe, o le to ua le to i le Agaga Paia, ae ua pei ua faapena isi ituaiga talitonuga. O le mea la lena e tupu ina ua faaaoga le poto faale-tagata ae tatou le mulimulitaia, ioe, ana Afioga, ia, ma lana faasoa mai ia te oe ma au ma i tatou uma e ala i ana Afioga Paia. O le talitonuga lava faakerisiano e ese mai talitonuga o isi foi ituaiga. O le tatou talitonuga lena, o le to o le tagata i le Agaga Paia na fanau ai, na ui mai ai lo tatou Atua. E ese mai la ia oe ma au, ioe, na momoe tama ma tina, ioe, ui i le process lea ou te fai atu ai, aua tatou te fia mama pe a tatou talanoa i mea ia, ioe, ona maua ai loa lea ma tatou. Ia, na, ae o le mea foi la lena na ui mai ai lo tatou Atua, e le i ui mai i se isi lava mea sili atu ona faigata, ae na ui mai i le mea lea, ina ia faigofie ona e malamalama, faigofie ona ou iloa, faigofie foi ona manino ma ou malamalama. Ia o lena. A ua fai mai loa le Tusi Paia, ioe, o le to a Maria o le to mai le Agaga Paia, then so be it. Ae aua tatou te o ma toe saili faapea o le a ma le a ma le a, sole. Ia, o lena. Tau lava ina ou faatalofa atu Samoa ia te oe i le suafa manumalo, ioe, o le pepe lea o le a tatou faamanatuina, ia, lona afio mai i le toe nei vaiaso, ia, ona tatou oo lea i ai. O le pepe la lena e afua ai sau faatalofa atu ia te oe i le pepe lea. Ioe. Tatou o ia te ia pei ona ou amataina i le tatalo o le tatou mafutaga, uma ai le tatou taimi taupoina, ioe, i lenei itula afiafi, a o lo o faapea lava ona laugatasia i tatou uma, ioe, i ona manuia. Ae afai foi, ioe, po o le a taimi o tatou mataupu faagasolo ma tatou talanoaina, ia e i ai lava le talitonuga, ioe, o le a faavaivaia ai ia le palalauvale foi o nisi o i tatou, ia ma soia ai ia le toe, ma soia ia le toe le toe ita fua e le o ni mea tatou te feita ai. Vaai, tatou te vevesi ai i le lalolagi nei ma mea o lo o tulai mai, ae a oo lava ina oo mai le valaau ia tatou, na tatou o filemu lava laia lea, ae tuu mea o le lalolagi, tatou te le o ma ave. Tatou te le o ma ave le mea lena e te palapalauvale mai ai, ou te le alu au ma ave ni mea ia e lilifa i ai, ioe. Oo mai lava le valaau a le Atua latou ia, ia ona o tatou o filemu lava laia lea, ae tuu mea a le Atua ma lana foafoaga e sau le isi tagata alu ai, ioe, sau le isi tagata maulu ai, ia, ioe, ma fai ana tifiga i le lalolagi nei, ia ua tatou o atu filemu lava tatou. O le mea la lena, e le aoga ai ona tatou avaavau mai ma, ioe, ma soona palalauvale mai, ae lelei le tatou malamalama lelei o le tasi i le tasi, ia ona tatou folau lava lea, a ua faigofie ona malamalama i so o se mea. Ia, o le vaega muamua lena o lau polokalame. Samoa e le mafai ona ou alu ese ma le amataga foi lea e mafai ai ona ou faapea atu, ia, o le aso na i ai maliu o lenei vaiaso, o lea e le o taumate po o le maliu i le faamai, ia po o le maliu lava i mai masani. Pei ona ou fai atu, o le tele lava o tagata pei ua tainane lava ua maliu i le faamai, ia ae a fesili atu lava fai mai e leai, e leai e le o le faamai na maliu ai ua leva lava, o le a ma le a. Pei ua mumusu tagata e faamatala le tulaga lena, ona e iloa ai le mea o le a, soifua faatamala, o le ola faatamala ma le tuitui pea o lo o taumafai atu, soia, ioe, tatou te faalogotata. Soia tatou te faalogotata. Ai ona o lea e te vaai mai o le isi tagata lea e saofai atu. Ioe, o nusipepa, so o se leitio, totonu o lenei atunuu, e le faavaivaia, ioe, le anau o tagata e o e fai tui. Ioe. A vaai foi la i ai, o Amerika ia pe a fua i lona amataga mai o le faamai, fua ona fuainumera i le taimi lenei, valaisini le fuainumera. Aisea? Ua usitai tagata e o e fai tui. A na leai nei se tui, tafio lae sole, le ailoga o tatou faapenei, ua leva ona ta sola atu ta ita ia, ioe, pe ana le faia nei le tui. Aua o lea la ou te fai atu, e le mafai ona ou pepeloina la outou faafofogaaga, na mai lou toalua, ioe, na mai le tina o tamaiti maua i le siama. Peitai, e maua ane i le siama, ua uma ona tui e lua. Ioe, e le i mafai lava ona isolate au, ioe, ou te alu ou te nofo i se isi mea, na aumai lava le faatonuga a le fomai, e alu se isi o maua, pe alu au, pe alu le tina o tamaiti e alu i le hotel e nofo ai. Ia ona fai mai lea o si ou toalua ia te au, fai mai, alu e totogi le tupe e te alu e te nofo i le hotel. Ou fai atu, leai, aua, aua te popole, a ua oti ai foi, ia ta alu faatasi ai i le taimi e tasi. O le leai se mea e sili mai le mea lena. Ae o le uiga la o lau tala, na toe sau toe ma o atu fai ma test, ioe, ua negative uma maua. Ua negative na ia, negative koe ma tumau pea le negative. Ae o le faamaoniga lena o lau tala, a na le faia nei tui ia, ua leva ona ou le leoleoa atu i luga i nei. O le mea manino lena e ao ina e faafofoga mai Samoa. Ioe, ae le faapea, I do respect mo latou, e i ai si ou tuafafine moi lava, ioe, e ma te le i finau, ma te le i finau, ae na ou fai atu i ai, fai lou tui, ae fai mai lana tala, leai brother o au e le tuia e se fomai, e le tuia lou tino. Ou fai atu, aisea? Le a fea e te sau ai ma na mafaufauga faapena? Ae fai mai talu lava ona ou laitiiti e le, ae faafetai lava o lea, ioe, 70 ona tausaga, savali i le 70, ia na ou nofonofo lava faapea, ai sole, e ese foi mafaufauga o nei tagata. Ia na ou fai atu lava, ia lelei, e pule ia oe. A o lona popolega, Ae te i ua e mai faafuasei tuafafine. Ioe, pesia atu ai se isi o lau fanau. Pe pesia atu ai se isi, ioe, ia te oe, na, na e toe malosi mai lea, ae oti le tagata lea e pesia ia te oe. O le faigata lena o le ituaiga kesi faapea. Ioe. Ia e ou te respect ina si ou tuafafine, matua mamao ia te au. Ou fai atu, ia lei, pule ia tama a le loomatua ia i, ioe, i lana ia mea e fai. Ioe. Ae le mafai ai ona tuua le taulogologo ma le taumafai pea, ioe, ma le taumafai pea Samoa, tatou agai e fai o tatou tui, i latou o lea ua qualify le tui lona tolu, ia o le a le mea e faatali ai? Tatou o e fai le tui lona tolu, o lea ua agai ia, le booster, toatele tagata i inei ua uma lakou tuiga e taua i inei i Amerika o le booster, ia po o le vaega foi lea e toe booster i luga le immune system aemaise i tatou e tele ituaiga faamai e maua ai. So o le oo mai la o le Omicron, le Omicron, le isi variant lea, na fai atu lau polokalame i le isi po ae fai mai isi tagata ia te au e le toe i ai se isi, a o lea ou te fai atu, masalo pe toe 5 i le toe 6 variants e le i oo mai o faamai ia po o vaega uma lava o le COVID-19 e safa ai le lalolagi, ioe, e satia ai le lalolagi atoa. A o le mea la e moomia, o lo tatou usitai. O le usitaia i tatou, o le mea lena. O le ata manino lava o Amerika, tiga le fai mai, a ua le toe naunau Amerika e toe fai se mea o se lockdown. Tiga ona vevesi ia le lalolagi i le siama ma faamai, ae na ua outou faafofoga mai e le o toe lockdown Amerika i se mea tau siama. O le a la le mea ua faamoemoe i ai le atunuu nei? Ua faamoemoe Amerika i lou usitai. Ua faamoemoe le atunuu nei i le usitaia e ona tagatanuu, ioe, e o e fai tui. E le toe faalagolago e nonofo tagata i o latou aiga, tapunipuni galuega. Fai mai le talitonuga o lenei atunuu, e faalagolago uma mai lava le economy o le lalolagi i le atunuu tele lenei. A oo ina faaletonu le economy a Amerika, ioe, e faaletonu le lalolagi atoa. Ma o le tala sao e le o mafai ona sese le tala. Mea lena e ala ai pei tasi lena mafaufauga o Amerika e tulei ai ona tagata ia alolofa ma usitai, o e fai outou tui, o le lalolagi atoa o lo o faalagolago mai i lo outou soifua ma lo outou ola usitai. A outou usitaia, e le toe manao le atunuu nei tou te toe nonofo i fale ma tou le o e faigaluega, ioe, ona na le faaletonu ai lea o le tamaoaiga. E le gata o le tamaoaiga o le lotoifale faaleaiga lava ia, a o le lalolagi atoa o le a afua atu i laueleele o Amerika, ioe, lona leaga ma lona faaletonu pe afai o le a nonofo tagata Amerika i totonu o latou fale, o le a le mafai ona o e faagaoioi galuega, ioe, ma apa ai le economy o lenei atunuu ia ma le lalolagi atoa. Ioe, o le taua lea o ituaiga mea ia, e faatalale lau faafofoga Samoa, a o i tonu a e malamalama i le mea lea e taumafai atu le tatou polokalame, ona e silafia ai laia lea. Fai mai lava le tala masani, a fulu le atunuu nei, e fetalei uma atunuu o le lalolagi. O le uiga lena o le tala o lo o taumafai atu, e taua tele ai, ioe, le mea o le usitai. O Amerika lava la ia, ma le vaai a le Peresetene a lenei atunuu ma le faigamalo a Amerika, o le faaleleia o le tamaoaiga o Amerika ma le lalolagi atoa, e faalagolago i le usitai. E biblical la le mea. Ioe, e moni o lea e fai mai mea o pulega faafaigamalo, ae biblical pe a faapea o le a totoa i ai lau silasila ma lau vaavaai. O le usitaia o faatonuga ma mea uma, e fua i ai le manuia o tagata uma. Ioe, e fua le manuia o le lalolagi ma tagata uma, e fua i luga o le usitaia. Ioe. O a Tulafono ua aumai, e ao ona o tatou usitaia. Ia, a o tatou i ai la i lenei vaitau, toalua, toatolu nai tagata na ripotia mai ia te au i le vaiaso lenei, maliliu ma ua uma ona ua teu le toalua toe toatasi lea e le i teua. Ia, ae na ou fesiligia, o le a tonu o e toafia na e maliliu i le faamai? Ia pei ua faafaigata le tulaga o ai na maliu i le faamai, o ai na maliu i se isi mea, pe maliu i le, ioe, i le mea tau esegegi, po o le mea tau faalavelave tupu faafuasei, po o le a le ituaiga mea na e maliu ai, o le maliu lava, o le maliu. Ona faapea lea o le matou tala, Samoa, matou te faamaise atu, ioe, i totonu o a faapea o i ai i totonu o lou aiga, o lou afioaga, po o se isi e te masani i ai, uo, matua, tama ma tina, o uso ma tuafafine, ae tainane le fanau iti, ua oo i ai le valaau ona o le faamai ia ma nisi lava mea masani, o le pese lea, ioe, e aualofa atu ai ia le tatou polokalame. A oo mai taimi faigata, fai mai le tala a le pese, fai mai upu a le pese, ia tiai le fefe. Aua tatou te fefefe, a ia o tatou matau i le Atua. E ese le fefe, ese le mea tau o le matau. Tatou te le fefefe i le Atua, ae tatou te matatau ia te Ia. Tatou te ava ia te Ia, ae tatou te le fefefe i le Atua. Tatou te matatau. Ioe, tatou te matatau i le Atua. Ioe, e leaga o le Atua na te aumaia le ola ia i tatou. Aisea le mea o le a tatou fefefe ai pe a faapea e mafanafana le mafutaga ma le Atua? O le mea lena ou te fai atu ai e le tatau ona tatou avea i ai le fefe. O le kerisiano lava ia e latalata i le Atua, pe oti pe ola, e mafanafana i le Atua, e olioli i le Atua. E pese lea, matou te aualofa atu ai ma momoli atu ai faamaisega i totonu o le lio o tatou aiga o lo o i ai le faanoanoa i le taimi nei, ona o le malaga a le maliu ma le oti. Usi mai le faafofoga, matou te faamaise atu. Manaia foi faiga le tatou IT ma le tatou pese lea ua avatu ai, ia ae le afaina o le pese lava o le pese e avatu ai e matou faamaisega na avatu ai ma upu o le pese, ia tatou te pesepese faatasi ai. Ioe, o le taua ia o lenei vaega o lau polokalame Samoa e pei ona taumafai ina ia laugatasia ai tatou i le faalogona ia ma taimi faapena o le soifua. Ia, o lea ua tatou i le vaitau o le Kerisimasi, ioe, ua faafofoga uma lava le tatou atunuu, ia, e le faapea e alo ai le malaga a le oti, ioe, ina ua tatou i le vaitau o le Kerisimasi. Tasi ia vaega o le soifuaga ma le ola e tau ina ia avatu ai, ioe, e le gata o le oo mai o le oti, ae o lea tatou te mautinoa ai, o aso o aso fiafia, ae omai faatasi aso fiafia ia ma taimi faanoanoa o le tagata. O le vaitau e vevesi ai faleoloa, e tiga le fai mai e faaeteete mo le faamai, ia o lenei lava atunuu pei ona ou faailoa atu, ua feoai faatasi lava tagata mamai ma tagata e le i mamai ma tagata, ioe, ae pei ua faalagolagotasi uma i le tui. O taimi foi la nei o le vevesi o le aufaifaatau, faatau atu lea mea, faatau atu lea mea, ioe. O le vevesi o faatauga o faiga o vaitau masani ai tatou o le vaitau o faiga meaalofa. E faatau atu ai le meaalofa. Pei ona fai atu i le olaga o le atunuu nei o tagata e feagai masani i lenei atunuu papalagi, e uma loa le Kerisimasi o le isi tausaga, ioe, pei o le aso lava e sosoo ai o le aso lena e amata ai ona fai faatau o le isi Kerisimasi. E le taitai tau le mafaufau o le Samoa na ituaiga preparation faapena, na ituaiga tapenapenaga faapena. E mamao i se mafaufau o le tagata Samoa, ai ona ua tatou le faataitai ai. Ioe. Lea la faatoa toe vevesi atu le toatele o tagata i le taimi lenei, ioe, o le faatau lote atu lea mea, lote atu lea mea, tatala atu le hanger o lea ofu, na tautau lava le na o le hanger, ia ae ioe, mo le soona lote le talafeagai le tupe o i le lima ma tau o mea la e tautau i le faleoloa. Aisea? Talu ai la le tuai faatoa toe o lava i le last minute e fai ai faatauga o le Kerisimasi. Ia o le mea loa lena na alu atu lea lote solo atu, lotu, ua eleelea uma ai ma oloa o faleoloa i le soona lote ae le talafeagai ma le tupe la e i le ato. O mea uma faapea e tatau, e taua ai le mea mo le soifua tapena o le tagata. Ae pei ona ou fai atu, o le soifuaga ia mo le palagi, ua i ai foi isi tagata ua masani i le ituaiga olaga lea. O le uma loa o le Kerisimasi, o le aso sosoo ai, fai ai faatauga o le isi Kerisimasi. Ioe, le taimi e fua i ai le tau o oloa, e tau, aua e uma le Kerisimasi, e faigofie ona pau i lalo le tau o oloa, tau o mea feagai ma le Kerisimasi. A o le mafaufauga la o tagata o nei atunuu, e uma le Kerisimasi fai loa ma le faatauga o le isi, ioe, e le o vaai i le ola, e le o vaai pe a faatau faatau nei ae oti taeao. Ioe, e tasi lea mafaufauga lelei, ioe, o le a? O le faia o mea uma i luga o le faatuatua. Ioe, fai tatou te le iloa le valaau o le Atua, ae tapena, e tapena pe faaletino, faalemafaufau, faaleagaga. A o le mafaufauga manaia la lena pei e tu mai ia te au, sole, e oo mai, a fai fai nei faatau pe atu lata pasi i le masina fou pe o le a le ituaiga, o ai la o le a fai ma ia nei meaalofa, a? Pei e manaia nai manatunatuga faapena, ae faatupu lagona, e faatupu manatu ia i tatou i le vaitau lenei o le Kerisimasi Samoa. Aua ai ne i o tatou toe vesivale atu, ia o le isi lea faatoa, ioe, pei e tau faapena le matou aiga i le taimi lenei. Lea faatoa tau vaavaai e faatau sata meaalofa i le toe 3 aso oo i le Kerisimasi, pe toe 4 foi ni vaiaso, ia e pei e faapena. Ae pei o le lui lea e avatu i o tatou tagata, manaia foi ae tatou vaavaai i sia faiga fou, e le se faiga fou, o le faiga ua masani ai tagata o lenei atunuu. Ioe. Na ona fia uma atu lava le Kerisimasi, o le aso e sosoo ai, ioe, tumutumu faleoloa e fai faatau aua ua pau ai le tau o mea o le Kerisimasi. Ioe, ia ona faapena la le mafaufauga a le tagata, e le gata o le tagata e lava le faatuatua, a o le tagata e faautauta tatau lana faautautaga mo le isi tausaga. E le o mafaufau lava i le mea foi lele a faafeagaiga pe te i ua ta oti atu i lea vaiaso, faafeagaiga pe te i ua ta oti atu taeao. E le o faapena le mafaufau o le tagata. O le oti, o le mea patino a le Atua pule ia. Pe avatu oe taeao, pe avatu au nanei, pe avatu po o le a le taimi a le Atua ia tatou, o le mea faale... A o le tapenaga a le tagata, tapena le tagata i so o se taimi. Ioe. E tapena le tagata, pe tapena faalemafaufau, pe faale-salamausau, pe faaletino, e faapena lata vaai i tapenaga o atunuu tetele nei, i planning, aua o le mea manino, o le plan lava ia faataatia, e le faapea a e oti ona gata ai lea o le plan. E oti oe, ae sau le isi tagata carry on, e faaauau. O le faatau foi la lea e fai nei o le Kerisimasi pe a uma le Kerisimasi, mo le Kerisimasi i le tausaga fou, aua e te popole i le oti pe fai fai te i ua e oti pe leai. A fai fai nei ou oti sau le isi tamaloa nofo ma lou toalua, o atu faaauau mea ia. Ioe, pe pe ane lau pasi i le vaiaso lea, sau le isi nofo atu ma lou toalua, e leai se mea leaga ai, o le galuega e faaauau. Ioe, nonofo atu ai i ina ma faaauau atu lava le galuega. Taua le mea o le a? O le galuega tapena. Taua ia o le soifua tapena o tatou, aua e i ai, tatou te le tapena faatasi ma le oti. O le oti e gata i le Atua, o le mea tau le Atua. E pule ai le Atua, pe oti au nei, pe oti au taeao, pe oti oe nei, pe oti oe taeao. O le mea faale-Atua le mea lena, e le se feau ua taua i ai. O le mea o lo o aoao mai ai le Atua ia te oe ma au, tapena tatou i taimi uma. O le a le ituaiga tapena, o le a le ituaiga tapenaga e au i ai le tapenaga a le tagata, o le mea e aoao mai ia i tatou, o le tapenaga pe uma nei, pe uma nei le soifua ma le ola o tatou, a o le tapenaga e faamoemoe e sau le isi faaauau. Sau le isi tagata faaauau. Aua tatou te popole ina ne i faapea i uma atu le ola ae sau nei po o ai le isi o le a sau fai, ioe, lata fanau ma ia po o lau fanau. E le o lena le faamoemoe. Tatou tapena lava tatou i le mea e gata ai le tapena, a o le faaauau, ioe, ma le oo mai o le taimi, ia o le mea lena e gata i le Atua. Ae pei o le feau lea o le Kerisimasi mo i tatou, o le a? O le tapena. Tatou i le vaitau o le vaitau tapena. Ioe, tapena taimi uma. Ioe, so o se mea o le feau tele lena mo i tatou. E tatou te oo foi i le faigamalo, vaai foi le i tapenaga a lenei Malo tele, e alu lava le tapenaga, e le faapea o le oo mai o faamai, na faapea ai laia lea, o faatali le tatou tapenaga o le tatou faamoemoe lea se i tau tiatialemu le faamai. A lea ua le toe faia ni lockdown. A o le tapenaga la, e tuli oe e te alu e fai ou tui. O le tapenaga faaauau le mea lena Samoa. Ma o le tapenaga lena a se atunuu e i ai le uta ma le tofa mamao. E oo foi la i totonu o le tatou atunuu o Samoa, o a tapenaga a le faigamalo i ai, e le avaea le faiga o le itu o faamai, e tapena lava, ioe, e tapena po o le a le mea. O le faamoemoe, a o tatou feoti atu i le faamai, e le oge tagata ai le Atua, o le Atua e le na te le faia ana tagata ma ia toe faia le mea ia uma ai tagata ae le aina lana lalolagi na fai. They are simple thoughts. Tatou te tilotilo i ai ma tatou vaavaai i ai, ona tatou iloa lea lea. Po o le a le ituaiga oti solo oti e sau o le a uma, e leai se taimi tatou te faapea atu auoi tafiola e le lalolagi o le a uma. Ioe, e leai se taimi e uma ai le lalolagi. A o le mea lea e au i ai, o le tapenaga, o le feau foi la lea a le tatou polokalame mo le Kerisimasi lea ua tapena atu i ai, o le a? O le tatou tapenaga. Taua tele le soifua tapena Samoa, po o le a le ituaiga i totonu o le lotoifale, totonu o ekalesia, totonu o kamupani, o falefaigaluega ma mea nei o faigamalo, e tapena i le mea e gata ai le tapena. A o le faaauauina, o le mea lena e gata i le Atua. E aumai e le Atua le taimi tatou te faaauau ai, ia, ona faapena lea ona maua e tatou se mea lelei. O le tapenaga la o le tatou Kerisimasi mo le taimi nei, tatou tapena mamao. Afai o ni faiga meaalofa o le Kerisimasi, e tatau ona tapena mai le amataga o le tausaga. Tatou faamasani i le mea lea, pe a foi lea faiga. Uma loa le Kerisimasi o le 2021, fai le faatauga o le 2022. Tatou faataitai ai pe se mea manaia foi se mea ua masani ai tagata o nei atunuu. Ioe, Tatou ia, faatoa fai lava le tapenaga o le Kerisimasi ia Novema, ia po ua uma le Thanksgiving, ia po faapena. A o atunuu tele nei ma tagata ua masani ai, ia o lena le tala. Ae lelei ona o tatou vaavaai totoa i ai, ioe, e aveesea ai le mea lea o le feoai, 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 uma le aso o fealuai i le faleoloa, alu atu i le mall, oso atu i le, ioe, oso atu i lea faleoloa, oso atu i lea faleoloa. Ia, pe 6 itula o fealuai e fai le faatau, ae na o le lua lava ni nai mea e alu mai ai i le fale, ioe, o mea matautia lena. Pe matamata lotelote atu le mea e fia selau, toeitiiti oo i le $1000 le tau, ae na o le $100 lea na alu atu ma ia, e faatau mai ai se laau kerisimasi, pe faatau mai ai ni fana vai a tamaiti po o le a se mea. Ae alu atu lotelote le mea e fia, toeitiiti $1000 le tau. Ioe, pei ia, o mea la na e maua i le toe tapena ane ua uma le taimi ua oo mai le Kerisimasi. Peitai i le tapenapena mamao o mea, e tapena e fua, ioe, i le malosi o le faasoa o tupe ua i lima, ia ma tupe e totogi ai pili. Ae a oo loa ina topelau tapenaga a tatou, ia o le mea la lena e maua. Ioe, o le alu atu manaonao i le mea e 500 le tau ae $50 le tupe la e i le ato, ona le talafeagai ai loa lea. Na foi moomoo ai lava lea i le fale. E oo lava i le fale ua oo lava ua lata i le taimi e fai ai le meaai i le afiafi ma momoe ifo i le po, e le o malolo lelei le mafaufau. Ioe. Alu le mafaufau i le mea na vaai i ai i le mall ma vaai i ai i se faleoloa ma le nofo lelei talu talu ai le le tapena lelei mai le, ioe, 3, 4, 5, 6 masina talu ai. Aua ana tapena mamao, maua lava le tupe e alu atu fetaui ma le, ioe, tau vaai le mea, ia, fetaui lelei lava le mea lea ma si au tama, ioe, si au tama lona tolu. Ia feoloolo lava la ituaiga ulugalii foi lea e toatolu toafa le fanau, a o ituaiga foi ia toeitiiti oo i le 10 le fanau, ia ituaiga taimi la faapea, ia o ituaiga taimi sili ia ona faigata. Ioe, e le faapea ta te fai atu e te ita ai i se tala o lo o taumafai atu, a o le taua lena o vaitaimi nei o le Kerisimasi, o le feau foi lena mo i tatou i le Kerisimasi i le tatou polokalame, tapena, tapena i taimi talafeagai. Aua tatou te tapena i le last minute, ioe, e le tulaga lelei pe tatou te toe tapena ane i le taimi o Tesema, ia o le mea leaga le tapenaga, o le o le, ia, e faaifo'i la o le faatau o le laau Kerisimasi, ia a o ni fua foi o le laau. Pei ua masani ai ata fanau, tutupu ae foi ota grandchildren, pei o le mea lena ua fai. E le fiafia e o atu vaai na tu mai na o le laau Kerisimasi ae leai ni mea i lalo, ioe, ae pei ua masani ai tamaiti. Pei a o atu e vaai i le fale na o le laau e leai se mea o i ai i lalo o le laau, ia e le iloa po o le a le uiga o le laau Kerisimasi lea. I tamaiti, o ita ia ua ta matua, ae, se pau lava le mea ia emoemo le laau Kerisimasi i tonu e leai se mea o i ai. A inu lava lata fagu uaina ua lava lena. Ta te fiafia ia a emoemo mai lava le laau Kerisimasi, ia pei lava o lea ta te saofai ma le kaga kupe i i, a. A o le mea la lea o le toatele o tamaiti, ia na oo loa lea i le taimi foi lele ua talai ai meaalofa a tamaiti, ia ona faigata loa lea. O le uiga lena o le tatou tala, a o le tapenapena mamao, oo loa ia Novema, ioe, ua uma le faatauga o mea, ia aso Tesema faatu le laau Kerisimasi, ia fue loa ma tama ua uma ona faatau, ioe, fua o le laau. Ia ona emoemo lava lea o luga, emoemo ma lalo i le mea o le meaalofa la i lalo. A, ituaiga mea foi lele e tasi se afifi, ioe, ae tatala atu le afifi, na o lenei lava polo la e i totonu, a o le tele toeitiiti ave uma e le polo lalo o le a foi, o le laau Kerisimasi. Pei o nai vaaiga, ioe, e malie i le vaavaai, e malie i le tatou matamata i ai, a ua eseese taimi. Ua le tutusa o tatou taimi, ia aua ta te le i vaai atu ita i ia aso i le matou nuu, o le aiga milionea le aiga e i ai se latou laau Kerisimasi. Ioe. Ae i ai le kamaligi tele lava na sa i talane o le matou falesa i Savaii. O lena kamaligi, a o faalogologo mai tatou i le matou, e oo loa i le lata i le Kerisimasi, mumu faasoloatoa le laau. A, pei la ua fai ma mataaga a lena vaimea atoa. E lata loa i le Kerisimasi ona e vaai lea i le laau ua leai ni lau leai ni mea, ae mumu faasoloatoa. Ia pei o lava lena laau Kerisimasi i le matou nuu atoa. Ioe, a lanu mumu lava le tama lena, ia ua ua iloa ai foi le Kerisimasi i totonu o le matou foi nuu i lena vaitau. O le vaitau lenei o le tupulaga fou ua oo mai, ia o le ituaiga e oo lava i le tamaitiiti e le i taitai loa ni mea, ua iloa le laau kerisimasi e leai ni mea o i ai i lalo, leai ni fua, ioe. Ua latou matauina foi taimi e talai ai mo mea o, ioe, e fiu e tau faamomoe i le, ioe, lata i le 12 o le po, e fiu e tau, e ala lava le tamaitiiti seiloga lava e a? Seiloga lava ua vaai ma talai meaalofa ona faatoa nofo lelei. E i ai lava le tamaitiiti foi lele ua leva, ua leva ona faatalitali ae tatala atu le meaalofa, o le matua le fiafia i ai. Ia o le ituaiga tamaitiiti la lena na o lo ta fia togia i fafo le mea sosoo, a. Ae le mafai ona tatou complain i ai, aisea? Leaga o ituaiga suiga lena o le vaitau ma le olaga lea ua e soifua ma o tatou ola ai. E le mafai ona aumaia taimi o le tatou vaitaimi, ioe, o le leai o ni mea e fai ai vaitaimi o tamaiti i lenei vaega, aemaise atunuu o tatou o i ai, e le mafai ai ona toe faa... Ta te fiu e faamatala atu, se amuia sole outou. Se i vaai o matou i lo matou vaitaimi, e laki foi pe a ta maua se fagu, se fagavai. Ah. Na o pau lava matou mea taalo la ua faasa mai i vaai le tasi lea mea taua i le eseesega. Aua ia o mea a ta mea taalo, ioe, pei e talanoa tamaiti o le matou nuu, po o ai e pa tele lana fagaofe. Ah, po o ai e pao leotele lana fagaofe i lena vaitaimi, ioe, na fetaui ma lena vaitaimi. Ua a le taimi nei? A la le ua sau le lipoti i Samoa ua faasa le fagaofe. Lata mea ta te moe i le po a ta moe miti laka, ioe, le ofe a le isi a laka fagaofe pe tauva foi tele a o ai foi e patele. Lea la ua oo mai i lenei vaitau, o le mea lea e ese ai e sao ai le upu, o le lou ma lona fuata, o le fuata ma lona lou. Ioe. Ua le o toe tutusa taimi. E le o mafai ona oo mai i le tupulaga i le taimi nei i le feemoemoai ma le mau meataalo, ae faamoemoe e alu atu lava le tamaitiiti lea e feula le fagaofe ma faapa. Leai, e le o toe tutusa. Lea la ua aumai le tala mai Samoa, ua le toe faatagaina, a o lata mea taalo lena, ioe. Pei ta te look forward i ai i Kerisimasi uma, ioe, se i fai fai le fagaofe, ae pa mai loa le faga le isi aiga ua fai mo le paipa, ioe, e uiga ese. Ai o fagaofe, o ituaiga faga na ua ala ai ona tapunia le mea taalo. O isi aiga, ua pei ua agai foi mo le fia iloa tele, ia ae pa mai uta i le togavao. I le aiga na o le matou i Savaii, e tasi lava le pa, a o le faga ua fai i le paipa. E pa taalililili atoa, ioe, ia ai o le mea lena ua faasa ai le mea sole. Ia, o lena. A o le autu lava o le feau o le Kerisimasi mo i tatou i lenei vaitau, tamaiti, ioe, o lena. Tatou ola tapena, tatou matua, tapenapena mamao mo le aso o le Kerisimasi. E le o se aso mo na o tamaiti, o le aso mo i tatou uma, tatou te iloa ai le matagofie o le mea o le tapenaga ma le soifua ma le ola tapena o le tagata. Ioe, e taua tele i le vaitau lenei o lo o tatou i ai i le oo mai. Ioe, le taimi o le oo mai o le faaolataga i le lalolagi e ala i le Atua liutino tagata. Ia oo mai ua tatou ua e soifua tapena ma lava se tapenaga. Ioe. A o a lava la mea tapena tatou te tapena i ai, pe mea faaletino, a o le tapenaga o lo o tulimatai, o le tapena ia mama le loto ma le mafaufau. E pei o i ina le mea e faaautu i ai le tapenaga. Tapena ia vatele le loto, e sau le pepe e nofo ai. Ia mama le mafaufau, e sau Iesu e nofo ai. O mea ia e fia nofo ai lo tatou Atua, ona o mea mama, o mea lautele, o mea mama ma mea lautetele, faalautele o tatou loto ina ia goto ifo i ai, ioe, ma soifua ai lo tatou Alii i lenei vaitau o le Kerisimasi. Feau na mo tatou i le Kerisimasi, amataga o lau polokalame, o lea ua 6:46, toe 14 minute tali itula e 7, ne i galo, tali itula e 8 o le tatou feiloaiga ma le tatou sui mai Samoa, le Failautusi o le FAST, ioe, ia ma tatou iloa ai le tele o mea o lo o faanenefu i le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia ona o mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu ma le fonotaga na se i Ou te talanoa atu i se taimi i le fonotaga ananafi ma ni mataupu, ioe. Ae a uma le tatou pese lea, tatou see teisi e se ala ua uma le Kerisimasi, uma le faamai, uma le Kerisimasi, o lau feau lena, ioe, vaevaeina mo lau polokalame i le aso. A uma la le pese lea, lea se i vavae atu ai tatou foe, se i vasai ai vaega o lau polokalame. Ona ou see laitiiti ese loa laia lea ma le vaega foi o, ae le mafai ona ou alu ese ma le mea o le o le analyze o ituaiga talanoaga. Lea la o le a ou see, o le a ou oo mai i mo mea o le pei o au, o leitio faasalalau ma tagata, ioe, ua latou filifili. A uma la le pese lea, ona ou talanoa atu lea i le leitio i Ausetalia. O le igoa o le leitio o le Maota o Viiga o le Atua. O le igoa lena o le leitio ma le latou polokalame. O le a ou see i ai i se latou mataupu na latou talanoa ai ma le uso e igoa ia Molioo. Molioo something something, sorry faauma mai le igoa, ou te le iloa le igoa o si taulealea. A ua ou manatu, se ou afe ai i ina e fai ai sau analysis, ioe, ona e tele le taua o mataupu e aoaoina ai tatou mai i ina i le talanoaga lena, e tatou te tilotilo i ai, ia po o a foi mafaufauga, ioe, e mafai ona fesoasoani ai i sou vaivai ma sou faaletonu. Manatua, a tatou o e analyze mea ia, o faleaoga mo tatou uma lava. Ioe, tatou te le vaai ai o ni negatives po o ni positives, ae tatou te tilotilo i ai o faleaoga. O faleaoga mo oe ma au ma tatou uma, tatou te aooga ai e ala i a tatou analysis mai i vaaiga eseese i faasalalauga ia ma tulaga faapea. Uma la le tatou pese lea, ia ona agai atu loa lea i ai i le vaega lena pe afai ou te maua le mea o i ai le video lea, e tatou pe a uma le pese lea. Usi mai lau faafofoga. Ua tatangi mai logo le Kerisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma uo mamae ua feiloai. A o lenei lava ou te faatali, po afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kerisimasi. Ua tatangi mai logo le Kerisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma uo mamae ua feiloai. A o lenei lava ou te faatali, po afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kerisimasi. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luitau tele lena mo oe ma au. Tautai ae ia i le tausaga fou, se faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Fiafia ia ma aleluia, le tama lea. Atua le Malo, o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, le taualuga o lenei tausaga. O Iesu, o le pepena folafola. Fiafia ia ma aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le Malo, o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, mo oe ma au i lenei tausaga. O Iesu, o le pepena folafola. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O lu'i tautele lena mo oe ma au. Tautai ae ia i le tausaga fou, le faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Siufofoga matagofie, ioe, siufofoga matagofie o le alii o Eti Tauolepini, ia pei ona ou tau lausilafia i le suafa E.T, ioe, ma lana pese matagofie, ioe, pao mai logo o le Kerisimasi, ia a o lea lava e le i iloga po o le a le tulaga e oo i ai le atunuu o tatou ma ana feau faagasolo. Ia, o lea ua ou vaai atu lea fai mai nisi o Molioo Andrew, it's not so much about him, ae o le mea tatou te e tatau ona tatou vaavaai totoa i ai, o a ni mea taua tatou te aooga mai ai i mafaufauga, e le gata o le alii o Andrew, a o le afioga o ai foi le igoa o le fai polokalame. Ioe. Pei ona ou fai atu, e tatou te aooga mai ai ia laua, o faleaoga, mea uma, ma o le a tatou agai i ai, se i ou vaai fea le mea e i ai le... Fea o i ai le video lea? Ou te talitonu, ua toatele tatou ua matamata i le video lea. Ae lelei, ona o tatou agai lea, lea ua maua, lea, Toe faalogologo lelei, ioe, tatou te talanoa loa i le mea tau faleaoga, o lona uiga tatou te talanoa i le mea tau o le aoaoina. Tatou te le o talanoa i mea tau faaleaga, ae o le a tatou talanoa i le mea e faleaoga mai ai oe, faleaoga mai ai au, o le mea tatou te talanoa i le mea tau faleaoga. Ioe. O le mea lena ou te fiafia e faaaoga le upu lea, leaga e tatou te oo loa i mea tau faleaoga, e mamao la tatou ma le mea o le tau faaleaga. Ae lelei ona tatou o i ai, se i o tatou vaavaai, e usi mai lau faafofoga, faalogologo ma le manino. Ioe. Afai na e faalogologo muamua ai, toe faalogologo. Ioe. Manatua foi le tala a le faiaoga, read and read over and over again until you get it. Ioe, masani ai tatou i tala faiaoga i aso o tatou laiti. Ioe. E vaai mai loa le faiaoga o la e ta te falo atu ta te kopi i lata neighbor tilotilo i le api a le tamaititi la e i kalanu ita fai mai, ta te te i lava i le fai mai, faafetai, do your own work please. Ioe, e faapena, tatou te masani ai i ina, tatou faalogologo la i i po o le a se mea lelei e aoaoina ai i tatou. Ioe, ae tatou te le tulimataia negativities e leai se tatou mea aoga e maua ai. Usi mai le faafofoga. Alofa atu i lau fetalaiga Molioo Andrew, maua i lenei taeao ma lenei afiafi o le tuua ai o loto o le Aso Sa. Ia, ou te manatu lea ua vaai atu i ou foliga lalei, te mea te kau le seti mai. Le uiga pei e le i loku. E leai, na loku ia, na matalanoa, na matalanoa Molioo na lotu. Ia faatalofa atu i lau fetalaiga Molioo i lenei itula o le afiafi, lea ma talitali le mamalu o le atunuu, si tatou feiloaiga pei ona taua le la vaiaso. Ia, faatalofa atu Toleafoa i lenei itula o le aso Sapati o le tatou Atua. Faafetai. E faatalofa atu ai i lau Afioga aemaise foi o le mamalu i lau Ofisa Faasalalau. Faafetai lava. Ia, e faatalofa atu foi i le au faafofoga a Samoa, paia o Samoa i ona tulaga faalupe. Ia, o lo o maua mai lenei faasalalauga i lenei itula o le aso. Ia, malo le soifua. Ia, e faatalofa atu foi i le paia o auauna totofi a le Atua o lo o faanonomanu i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga aua se manuia o Samoa. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama i lenei itula o le aso Sapati. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia i lau fetalaiga Molioo. Ou te manatu ua matua fiafia lava e vaai atu, matamata atu foi sulu o le tino i lou saofai mai. Ia, leaga o tamaiti mai Apia, mai Malifa ma Vaivase, o tamaiti o le fale o Vaimauga. Ia, se i vaeane lava paia ma sa Molioo mai oe i Lotofaga, ia, le mea o lo o afio ai le Sao Faapito. Ia, lea ua e faatalofa i le paia lasilasi o le mamalu o le atunuu Molioo, ia le agaga fiafia lea, sii le viiga ma le faafetai i le Atua. Talitonu o le a maua se tatou faatalatalanoaga. O le mea taulia ma le mea sili ona manaomia, ia tatou faatoatoa lelei, ona e talu ai ona o le oo mai foi o lau fetalaiga i luga o le tatou polokalame, ia e le faigofie. Malie manatu foi lava Molioo o tulaga faapenei, ia o lo o faafofoga le paia ma le mamalu o le atunuu. E le i ai foi se niu e falalafua, e i ai lava mea e tutupu, e i ai foi taimi e mafai ai ona tatou faatasi, ia o le tatou talatalanoa ia logologo puipui ai foi le mamalu o le atunuu, aua foi nai mea e oo foi ma malamalama ai. E i ai la le manatu maua Molioo, ia, ou te iloa o le a amata le ta faatalatalanoaga. Ou te manatu Molioo, ua le o po malae i le faafofoga a le atunuu e tusa foi o tulaga pefina le na faapea foi na aafia ai lau fetalaiga i nisi foi o ni tala faasalatua. Peitai o le a ou le alu i lea tulaga, ae o le a ou amata atu ia faapea Ainuu, ma faapea, ia, Molioo, e mafai lava ona e fetalai mai e tusa foi i tulaga o lo o i ai lou tagata e afina le i Melbourne i tulaga o pisinisi o lo o feagai ma lau Afioga. Ia, po o a foi ni tulaga faapena e tatau ona tatou amata ai Molioo, ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai Toleafoa mo le faafesili. Ia, o le o au le matou e aumau nei i Melbourne. Ia, o lo o fai foi tulaga i nai pisinisi laiti e maua ai foi nai seleni e totogi ai pili o tamaiti ma tausi ai le aiga. Malie Malie lava. Ia, a tulaga ia, ia, e pei lava ona i ai, ia, o au, ia, sa fuafua mai lava i Samoa, ia, ia lou olaga, ia, aoga i lalo i amata atu ai i lalo i Malifa i le Apia Infants faasolosolo atu ai sau i lalo i aso ia o i ai le tatou Apia Primary ma le aoga foi lea a Leififi, a, ia, faasolosolo atu ai loa i uta i le kolisi, a, Samoa, ia, ia, sau ai loa i fafo, aua foi ia sue lumanai ma tulaga faapena ina uma foi le aoga i le kolisi ma faigaluega sina tausaga e tasi, ia, sau loa lea i fafo i Niu Sila, ia, uma loa Niu Sila, ia, faasolosolo mai la la i nei i Ausetalia. Lea la ua pe maua le 10 tausaga o i ina i Sini, a o lea ua ou base nei i Melbourne, ia ma fai foi le pisinisi. Ia, o le pisinisi faia, ia, o lea lava ou te galue i le sector sa ou faigaluega mai ai i le taimi na uma ai le aoga ma aoga ai foi i tulaga tau telecommunications. O le o lau galuega lava sa i ai, sa ou faigaluega ai i totonu o le tele foi o kamupani. Ia, lea la ua fai lava lau pisinisi i le faiga lea o le upgrade ma mea faapena o mobile sites, tulaga ia tau fesootaiga faaualesi. Pei la o le mobile phone technology lea i le Vodafone, o Telstra ma le Optus. Ia, o le mea lava sa ou faigaluega ai, ia lea ua taumafai foi sina pisinisi e olaola ai foi i lenei vaitaimi. Ia, o lo o fai foi sina tamai pisinisi laitiiti i tulaga ia o le export ina o taavale, o piki-up taavale i Samoa, ia ma isi foi atunuu o le Pasefika. O le isi side business lea ou te faia i le taimi lenei. Ia, o le mea lena lea e fai, e le o le tali atu lea ma le faaaloalo. Malo. Ta te le i atu tele i tua Molioo. Le pisinisi lea e te taua e mafai foi ona e avea taavale i Samoa po o le sao lea, faamolemole. Ia, o le sao lea Toleafoa, o lo o e le o tele tele ni taavale o ave i le taimi lenei, ona o le tulaga i le faamai foi ma le tulaga i le le tele o se tulaga lea i freights, i vaa ma vaa feoai ma tulaga ia. Ia, o lea lava e maua le avanoa e ave ai taavale i Samoa, ae o le prime focus lava la o tulaga ia tau pikiapu, taavale pikiapu, tai pei o taavale ia o Ford Rangers, Colorados, tulaga faapena, ia, o Hiluxes, o tatou e fiafia tatou i pikiapu. Ia, o lea la e tau focus i le side lea, na o pikiapu lava. Ia lelei la, e manaia foi lea. Ia, saunoa mai. Ia. E tele lava la ia tagata fesootai mai foi i inei, e mafai lava ona oka sao atu i inei le pikiapu, e avatu sao lava i inei i Melepone, i inei i Ausetalia, ia e piki i Samoa. E mafai foi ona totogi i tāla Samoa i Samoa, e mafai foi ona totogi i inei. Malo lava le fetalai i lea tulaga, ia o auaunaga ia manaomia e tele tatou aemaise lava taavale nei i Ausetalia e faaalia ai ni tagata e lafo taavale i Samoa, tele lava i o i Niu Sila. Le isi Molioo, manatua lava ta te le i alu atu i le fesili taua lava o le tatou feiloaiga i lenei aso, o lea i lou suafa Molioo, o lea i Lotofaga, po o le sao lea? Faamolemole Molioo. Ia, ia, o lea lava Toleafoa. O le tinā o lou tinā, ia, o le Lotofaga. Lotofaga lona tamā. Ia, o le Molioo. Ia, lea la ou te suafa Molioo. Malo O lou lava. grandmother o le o le Lotofaga. A o le tele lava o lou soifuaga i Apia, i Malifa ma Vaivase ma Ia, faapea foi i Savaii. Malifa na soifuaga ina ua ou ola ifo i Samoa. Mai lou laitiiti o i lava i Leififi i le matou aiga i Malifa. O matua o lou tinā, ia, sa o i le galuega a le Atua. Ia, e pei lava la o i sa matou faamautu e oo mai i le taimi nei la i ai le matou fale i a o uta la i Vaivase Uta lea ua ou faamautu ai i le taimi lenei. Tele lava ina ou ola pe a Samoa foi. Ae, ia, ae o foi tatou e tele aa o le tagata nai lo aa o le laau. Leaga o lea e le maimoa atu mamalu o le atunuu e pei e palagi ia ou fofoga i lou tulai mai e le gata i le lalelei, ia a o lou tautala faa-Samoa o le matua manino lava. Lona uiga, o le matuai Samoa uliuli lava ia lau fetalaiga Molioo. Ia, o lea ta te atu i se tasi o mea mafua ai ona ou talosagaina lau fetalaiga pe mafai ona maua se ta faatalatalanoaga. Ia, e talu ai, masalo foi ua silafia e lau fetalaiga Molioo, ia le tele o lea mau mea e feaveai solo i upega tafailagi ua salalau solo, ae manaia lava lou fetalai mai lava ma ta talatalanoa ona o le tele o le le malamalama o le mamalu o le atunuu. Na maua foi i le taimi faapea lea sa e taitaia foi se tasi foi o faapotopotoga aua foi le fesoasoani atu foi i le pati o le FAST, pei e le alofia lava lea fesili, aemaise foi tulaga o le sailiga o le malosi, aua foi le lagolago lava i le Afioga i le Sao Faapito, pei e te lua nuu ma lua aiga ma le Afioga i le Sao Faapito, ia ma fesoasoani atu foi i le pati. Ia, a o lea ua i ai ia tala faasalatua faapea, ia o lea ua tuua le mafutaga, ua e le toe auai i le mafutaga lea, ia pei e tusa foi ma tulaga sa e taitai ai foi i le sailiga o le itu tau seleni. Ia, e mafai ona e talatala mai Molioo ni lagona po o ni mafuaaga, a o a foi ni itu lelei, a o a foi ni itu faalelelei a o faafofoga le mamalu o le atunuu. Ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai i le faafesili Toleafoa. Ia, e muamua ona ou faafetai ua maua lenei avanoa ta te talanoa ai. Ou te auiliilia atu ai ia tulaga ia e pei ona e saunoa ai, ua tele foi nai tala, ia nai fasalalauga ua alu i luga o upega tafailagi, i luga o le Facebook ma tulaga ia. Ua i ai foi tulaga e pei ua tuuaia ai au i tulaga i mea nei ma ni tala sese o lo o feaveai solo i luga o le i luga lava o le social media e tagata, e toatele foi o supporters ma tulaga ia. O lea la ua faafetai ua maua le ta avanoa, ou te auiliilia atu ai loa ma fofola atu loa le fala. O le a fofola le fala i le afiafi mo le faafofogaaga. Aua, au e fai lava si ou faanoanoa i le tulaga lea ua tupu ona mai le amataga o le mea lenei. Pau lava le faanoanoaga na ia au, ou te le i manao i se mea. O le faanoanoaga na ia te au, the only reward that I wanted was to do the right thing, honesty, ma le faamaoni i mea nei, suegatupe ina. O le mea na, that's the only thing I wanted. And I've got nothing to lose to let everyone know what actually happened. Ma le mafuaaga ua ala ai ona ou faaseetuaga. Ona o tulaga ia. O le o lou aafiaga mai le amataga, mai lava i le amataga i le taimi na faatu ai le FAST. Sa ma fesootai ma le susuga lea ia Leatinuu. O le susuga ia Leatinuu sa ma talanoa i le taimi lena. Ina ua faatu la le FAST, ua vaai atu, vaai atu, e pei o lea ua lilifa ifo le loomatua ia le susuga foi Sa Faapito, o le a alu ifo i i, i le FAST. O le taimi lena e le i na o latou lava lea ou te vaai atu o fai latou talanoaga ma latou fono. O le taimi la na faatu ai le FAST, lea la na ou fesoasoani ai loa i se meaalofa foi na ave i Samoa, i le taimi faatoa tatala ai lava le FAST. Ia na ave ai foi lau meaalofa. Ave lava la i le agaga mama. E le i ai lava se isi, na ave lava lau meaalofa, ou te le taua foi se aofai, na ave sao lau meaalofa ia Leatinuu. Ia, alu Leatinuu, le susuga ia Leatinuu tuu i totonu o le tusitupe a le Pati, ia ma faailoa foi ia le Sao Faapito ma le afioga foi ia Laauli. E tusa la pe ina ua uma lea, e leai la se agaga ia au, fai o au ia, ave lava lau ia donation i Samoa, a toe ave se isi mea e ave ai. Ae pe a ma le 4 vaiaso, 4 vaiaso, se mea o Iulai, Setema, Setema o tausaga tea atu nei, Aukuso, le 2020. Na valaau mai Laauli ia te au, valaau mai Laauli, ona ma le talosaga a Laauli, ou te malie, ou te tago e amata se, ua aumai le faatagaga ia au, e amata ai se supporters group i totonu o Australia. I le totonu lava o Australia, o le taimi lena e le i taitai ona amata ia mafutaga ia se tete ua alena faamulimuli. Ae na talosaga mai, ou te tago e amata se komiti foi lea, se mea, se fundraising. Ia ona ou fai atu ia Laauli, ia, taatia mai, o le a ou toe valaau atu leaga o au e fai si pisi, ae uma ou toe valaau atu ona ta toe talanoa le isi taimi. Ia, ou nofo lea ma mafaufau, ia, pe 2 aso, ia manatua foi o le taimi lea le pisi o le faamai. Le taimi lea matua revela lava le faamai i totonu o Melbourne, e le mafai na foi, ina fai se gathering, public gatherings po o ni mea faapena. Ia, sa tau loa lou manatu, o le a fai se tulaga lea i le mitiafu, ma pulou ma mea faapena, lele e print ai le FAST ma taumafai loa lea e faatau, e saili ai se seleni. Ia, a o le taimi lea, te vaai atu, ua leva ona amata ona sell ia tulaga ia i mitiafu ma pulou a le alo foi o la Sila ma le latou komiti i Niu Sila. Ua leva ona amata. Ia, na ou valaau loa ia Laauli ma le vaega lea i Samoa. Ia, taatia mai, o lea o le a amata le saoliga la lea o le mitiafu ma le merchandise, o pulou ma tulaga faapea. Ia, na aumai loa lea o mea o locals, whatever, ia, na ou alu loa lea ia amata. Ia, na filifili foi lea ma le matou komiti i totonu o Ausetalia, e faataua le mitiafu. Sa i ai la matou sui i luga i Sydney, sa i ai foi le tei o Laauli, tauaiga o Laauli i Sydney, sa pei sa taitaia mai Sydney, ia ma luga i Brisbane, ia mai nei foi i Melbourne, sa i ai foi matou, nai isi o uso ma tuafafine sa galulue faatasi. Ae pei lava la o au sa taitaia le mea, sa centre mai ai ma faagaoioiga uma le faiga o mea ma faapaleni tupe ma tulaga ia ma le account foi na a le pati na set up ma alu ai le tupe. Ia, o le tulaga la lena. Ae pe 3 masina, 2 i le 3 masina na faatau le matou afu lea. Ae maua le 100,000, 100,000 tala Samoa within 2 months. O le 100,000 muamua lea na ave i totonu o le FAST, ia Tesema. Ae o le tulaga na tulai mai i mea ia, ia, na i ai ni vevesiga na tulai mai totonu o le tupe ia o mitiafu. Ae ou te le alo foi la e faamatala le amiotonu i le mea lenei, aua e pei o le auga lea o le tata. Ia, lelei, ina ne i te i ua mamao ese atu le tatou alo. Ae pei ona ou fai atu, o mea ia tatou te aooga ai, ioe, ou te le o taumafai e fai se uiga pe tau... O le mea muamua ou te le masani ia Molioo Andrew, ia sao o lea ua vaai atu i ai. Ae o le mea ua aoaoina mai au, o le tagata e lelei lona soifua aoaoina. O le tagata i le aoga faale-mafaufau, lea ua amata mai le mea na amata mai ai le faavaeina o lona soifua aoaoina. E solid lona foundation mai aoga mai Apia i i le Apia Infants, sau ai i luga i le Apia Primary, sau ai i Leififi, ia o aoga pei e aooga i ai tagata maumea o le atunuu ma le town area, ioe, pei o i ina e agai mai ai o afakasi, o tagata foi ia o latou e maua mea, ioe, pei o i e faaaooga mai seia oo i Leififi i lena vaitaimi. Ia ma oo mai ai i le kolisi, faigaluega ma sau ai i fafo. Se le o se tagata la e faapea e se tagata foi e sau e le i faapea e sau lava i fafo ua lelei aoga, aoaoina lelei le tasi lea mea tatou te iloa ai le mea e tau o le tofa ma le uta, o le atamai faale-Atua ma le poto faaaoaoina faafaleaoga. Tatou tilotilo totoa i mea ia, tasi ia mea e prove ai lau talanoa soo lea ou te talanoa atu ai lava i taimi uma, e ese le mea e tau o le potu faafaleaoga ma le mea e tau o le atamai faale-Atua, o le atamai e i ai le faautauta tatau. Ioe. O mea uma la ia, o le mea muamua, a o le i faagai uma le tatou polokalame i le vaega lea, first of all, e le o mea ia, e le tatau ona talanoaina i luga o ituaiga mea faapea. O le a le uiga o lau tala? Se mea a e ita loa, o le mea lea e maua i le mea foi lea o le uma e centre oe i mea uma. E ogatotonu ia te oe mea uma. E uma ae o oe e autu i ai le ata. Ioe, o le afaina tele lea o tatou i le ituaiga lifestyle lea. Ioe, e uma ane le mea, I am, I am, I am, without me there's nothing happened. A leai au, e leai se mea e tupu i le mea lea. A na leai au, e le faapea ma faapea ma faapea. Le ituaiga lifestyle lea lea e ala ai ona tatou fai atu tatou te aooga i mea uma o le ola nei. Ioe. Ua ala ona aumai i luga o le social media ma aumai i luga ma fiafia le aualii taufaaleaga ia e saili ituaiga tagata faapea. Aisea? Leaga a leai ni mea e talanoa i ai, pau la ia o mea e talanoa i ai ma le manatu e fiafia i ai. E fiafia la i ai le tagata foi lele e le ni tagata aoaoina lelei, e fiafia la i ituaiga talanoaga ia. A o le tagata aoaoina lelei, le gata i totonu o le potu faafaleaoga, le va ma matua, e faalefiafia tele la i ituaiga talanoaga ia. Ma o le tala moni lea ua ou faasoa, o au, ou te le fiafia tele i ai. O le uiga tonu la lea, ou te manatu e aumai i i tatou te talanoa i ai, e faleaoga ai tatou. Ioe. O le mea muamua lava lena i le ituaiga talanoaga faapea, e le o se mea tusa lea ua agai le leitio lea e aumai e saili mai le tagata lea, se i aumai ni ma le manatu e maua ai latou points, ioe, i le faatalanoaina o sia foi alo o le atunuu ma le galo ai i manatu. E le tutusa uma mafaufau o tagata. E le tutusa uma mafaufauga o tagata. Ioe, mo au lava la ia i lau faalogologo, na o le au leai ni ola, ioe, na o le au low life e fia faalogologo i le ituaiga talanoa lea, ioe, i le ituaiga program faapea. Ioe, e faamalulu atu, o lau lea vaai ma lau tilotilo i ai. A ou tago e vaavaai lelei i ai, lea ua amatalia mai, ua amata mai i sona le fiafia. Aisea le mea ua le fiafia ai? Leaga ua ona amata mai e pei o ia e ogatotonu i ai mea, ae uma ane o lea e faasolo mai ua i ai ma isi tagata e omai ai ma tauleagaina ai, ioe, le nofo lelei o Laauli ma Wayne, ioe, ma Faumuina Wayne Fong. Le aafiaga tele lea i totonu o le talanoaga lea, ae o le a faaauau lau faafofoga. Usi mai pea lau faafofoga, taua ia o nei mea tatou te talanoa i ai. Sa faatalatalanoaga i lenei aso Toleafoa. I, moni lelei. Ona o le faamaoni, le faamaoni ma le amiotonu. I. Se i ou toe oo atu lava i le mea lea, sorry, o upu ia e lua aumai nei, o le faamaoni ma le amiotonu. Ioe. Tala tuu mai le faamaoni. Tatou te talanoa, le mea lea e ala ai ona ou taumafai e attack tele le tagata e talanoa i le mea lea o le amiotonu. Ioe. E talanoa loa foi Tuilaepa pe talanoa Fiame i le amiotonu, lea lava e fai atu le tatou polokalame. Leave that word aside. Never mention that word. Aisea? Se leaga o le upu faale-Tusi Paia, ma e leai se isi o tatou e au i le mea lea. Ioe. E le ni mea e aumai, tau ina aumai e faamatalaina ai po o le a le ituaiga tagata e i ai tatou. Leai se isi e i ai sana, sana amiotonu. None of us. E leai ma se isi, a o faafogafoga mai foi se faifeau i i, se i fai ane po, po ai lava se isi ioe e na te iloa, ioe, e entitle i le upu lea, o le a, o le amiotonu. A tatou talanoa i le faamaoni, sala i lena, leaga e i ai lava tagata e mafai ona latou faatinoina le mea o le faamaoni. A o le amiotonu, e faigata tele. E faigata tele ona tatou talanoa i le mea e tau o le amiotonu, leaga o le mea manino lava, e leai ma se isi o le ola nei e oo sana amio ua tonu sana amio. Aisea? E oo lava i le Tusi Paia o lo o ia faamatalaina le leai se isi e amiotonu i lalo o le la. Ioe. E usi mai pea lau faafofoga. E sa i ai ni vevesiga na tulai mai ona o le tulaga lea la ou taumafai tau e auiliili atu. Sa pe fa i le tolu vaiaso, ae talosaga mai le alo o Laauli lea i Niu Sila e avatu se tupe, mai le matou racing lea ua amata i inei, e fesoasoani i ana matiafu, e 4,000. Na ou nofo lava lea ma ou faapea, leai, e le avea le mea lea ona o le tulaga lea e le tatau ona na foi, na e le aafia fua matou i le latou mea la e fai i Niu Sila, o mea la e fai i Niu Sila o mea lea. Ia, na ave lava laia ma le loto foi lele faamaoni ma le tuutuuga e toe totogi mai, e toe faatumu mai le tupe lea mai Australia. Peitai, ia, ua toe tulituli, leai se faamaoniga, leai se auala foi lele o alu ai lena tupe po o fea na alu i ai. Na ou fesiligia lava e aumai se faamaumauga ia ave i le Tala o le Tupe e ave i Samoa. Ia, uma ifo 3 masina, leai ma se mea na aumaia, leai se faamaumauga. A o lea ia uma faamaumauga o le tupe na avatu i nei. Ia uma le mea ua uma le matou a foi, le matou mitiafu, ua oo i le taimi mulimuli o fai Tala o le Tupe, ia ua tele foi le faaletonu na tulai mai Sini, i le isi foi vaaiga o Laauli. O tulaga foi tupe, ua fesiligia atu ua tele le paleni o le tau mitiafu, pe latalata i le 10,000, 10,000 le tupe, ua tau le value lea o mitiafu lea ua le aumaia i totonu, fai mai ua uma ona faatau. Ae na fesiligia i totonu o le fono, fesiligia atu, ae faapea mai, ua tufa i faifeau mitiafu e 300, o i la e lagona ai le faanoanoa. Ua tuuaia fua ia i tupe. O lea la, o le uiga o lau tala, o mea uma nei, e i ai foi ma isi mea na tupu. O lea e i ai ia, o lea ou te vaai i imeli, o lau, ia, Ia, le mai, o le imeli ia, le matou te iloa atu. Tele imeli a Laauli, e faamatala i ai tupe nei, tupe nei e le o manino, ma piopio ma sese le faaaogaina ma le faamaoni o tupe nei o tagata nei le faaaogaina o tupe. Ae e oo mai le taimi lenei e lagona le faanoanoa, e le i mai Laauli e taumafai fofo le faafitauli pe talanoa sao i le mea lea. Pau lava le mea o mai le taimi lenei salu i lalo o le kapeta. I ai ma se mea o nei mea na faapea na taumafai fale le sort out. Ia, ona taatia lea faapea, o lea la e i ai imeli ma mea, ia, e oo mai le taimi lenei e le o sort out ina mea ia. Tulaga na lea lagona faanoanoa, aua na ala ona ou sau e fai. O le fesili tele lava Samoa, afai e moni ma faamaoni mea ia e aumai e Andrews, Molioo, afai o Molioo o se tagata na oo i le Kolisi o Samoa ma maualuga lona soifua aoaoina, o i e gata ai lona silafia, o i e gata ai lona iloa o le a faaseetuagalu, o le a alu ese loa ma le mea na lafo atu i ai le faamoemoega o Samoa, a o saili fofo le atunuu o Samoa i se Vaega Faaupufai seia lagaina le faaletonu ma le tulaga ua oo i ai Samoa. A o lea la ua oso i lea, pe a fua i faamatalaga a Molioo ia e fai mai, ua aapa mai le afafine le alo o Laauli mai Niu Sila e avatu se 4,000 e fai ai mitiafu i Niu Sila. Omai Sini ma avatu ae fai mai ua tufa i faifeau ia mitiafu. O fea o taoto ai le soifua aoaoina o le tagata ma le leai o se lavapapale? O fea o taoto ai upu o le atunuu? Ioe, ia maua le onosai po o ai ma ai, afai o lea ua ia te ia lona faatuatuaga mai Samoa na fesootai mai ai Samoa ia Andrews, ia Molioo. E tausolomua ia, e tausilimusa na ia, ioe, e faamoemoe mai i ai le Vaega Faaupufai a o tausaili mea tau seleni. Ioe, se i taumafai se vaifofo, ioe, na te lagaina le toilalo o Samoa. Ua a nei? O fea le faamoemoega na aumai i ai e Samoa ia, leaga toeitiiti tatou oo, ioe, i le tusi na aumai, ua ala la ona ou fiafia i le mea lea, le tusi lea o le a faailoa mai e lana afioga, exactly the same letter na oo mai ia te au ua ou saini ai le tusi lea. Na once lava na tuu i ai lau signature i le tusi lea, o le mamafa ia i lou loto ma lou mafaufau. O le a? Responsibility ua faaee mai i ou tauau. Mea la na ina ua ou faalogologo i le tagata lea, e le o se tamai tagata, o le tagata aoaoina lelei, o le tagata e lelei le tupe tau seleni, a ua pau maulalo le mea o le soifua ma le ola fetuunai. Pau maulalo le soifua ma le ola fetuunai. Po o i tonu e tatau, ioe, ona faaali ai sona le fiafia, pe toe foi ia i latou na aumai i ai le faamoemoega, se i o latou nonofo i lalo ma talanoa ma feutagai pe afai e moi, leaga e mataulia foi o le tupe lava ia e lua itu o le tupe. Ina ne i o tatou faalogo atu ia Molioo ma ana foi fasafasaga, ae tatou te le i iloa po o le a se side a Laauli, his side of story. Ioe. Tatou te le o malamalama po o le a le side, a o lea o le a tatou talanoa pea, ioe, e analyse mea ua e faafofoga i ai ma ou faalogo i ai ma fua i ai la tatou vaavaai, la tatou vaavaai i mea. Lea la e te faalogologo lelei mai lava, ioe, aapa mai Niu Sila avatu le 4,000. Fesili le tupe a le isi vaega i Sydney, ae fai mai ua tufa i faifeau Mitiafu. Lea tatou te i le vaega o Mitiafu. Tatou te le i fesiligia pe sao. Pau lava le mea o lea ua tatou tatou te tilotilo i ai i lana side of the story. E fua i ai la tatou vaai. Ona tatou manino ai laia lea, aua ne i o tatou soona faalogologo pea i nei maugasu leai se aoga. Na o le faatupuleaga ma le ioe, ma faatupu masei i le va o tagata. Ioe. O le tusi lea la aumai e alii, o le tusi mo le endorsement, na endorse ai foi ia au i inei i le atunuu nei ma le leitio, ioe, ia ma le Vaega Faaupufai i Samoa. So na ou nofo ma ou malamalama lelei i aiaiga, ioe. Tatou oo loa la i le mea e tau o le offering, o le mea e te ofaina, o le mea e te avea, se i oo atu la i ai le tatou talanoa, se i lelei ona tatou vaai malamalama lelei, leaga o le tusi lea na ave ia Molioo, exactly, ae na muamua la aumai le tusi i inei i Amerika, ioe, mo le endorsement letter, o le endorse ai le feagai o le Vaega Faaupufai ma i latou e tutū atu i atunuu i fafo e fesoasoani tele i le taumafaiga ina ia tulai mai se faigamalo fou. O se faigamalo fou e fua i luga o le a? E fua i luga o le malolosi o tagata e tutū faatasi, e le vaavaai masei ai le isi tagata ma taumafai ai le tagata e saili o au e ogatotonu i ai le tele o mea nei, o i ina e tupu ai maseiga. Ma faaleaga atu ai le isi tagata, faaleaga atu ai le isi tagata, a o Molioo, o le tagata na tu malosi i le FAST. Ioe, lea ua e faafogafoga mai i ai, a ua ou fiafia ou te talanoa i le mea lea, ina ia mafai ona nonofo malamalama o tatou tagata. Talosia ia faafofoga mai le uso i lau polokalame i le aso nei, e toe maua ai ni ona manatu. Aisea? Ou te talitonu, o Molioo, o le tagata aoaoina lelei, o le tagata e malosi, lima malosi i mea tau tupe. Ioe, ae ua faaseseina i le a? O le ego, ioe, o le ego o le tagata, o le tagata ua manatu o ia, o au, without me, I am, without me, e le mafai ona fai e Samoa se isi lava mea. A leai au, e leai lava nisi tagata Samoa e le latou te mafaia le mea, aisea? Leaga o au e lelei lau aoga, ou te lima malosi, ituaiga mafaufauga na. Ae le fefe vale ai la le tatou polokalame. Ou te fiafia, ioe, e ou te agai i ituaiga polokalame faapea. Aisea? Leaga a ou talanoa i lau polokalame, straight to the point. Ou te alu sao, e le solomuli upu, e le fefe upu, ou te le taamilo e faaleaga le tagata. A fai atu lava lau, lau, lau galuega i lau mataupu ma sa'u polokalame i le mea ua tatau ona faasao, e alu sao lava, ou te le taamilo. Ioe. E avatu sao lava le tala ma le, ma le mea manino ia, ia uma ane le, le feita, a ia tupu ai lo tatou leleiga. Ioe. Ia tupu ai le malamalama ma le manino faalemafaufau ina ia mafai ona uma atu ia, ia sosoo, ioe, timuga afā ma maninoa. Ioe. Ia sosoo timuga ma afā ma maninoa. Tusa la pe feita tagata ia te au, but e sao lava lau tala ina ia, ina ia mafai ona malamalama. A o faafogafoga mai la le uso lea ia Mulioo, sese i sini lona faamoemoe na te talanoaina ai mataupu e tau mai i, it's a not educated person. It's a not well educated person le ituaiga mafaufauga ia ua na faia ai le ituaiga mataupu lea o le faatalanoaina pe afai e sao na ia. Afai e sao na ia, o le tagata aoaoina lelei i le potu aoga ma va ma ona matua, saili le avanoa. Ioe, saili le avanoa e foia ai faafitauli ia e aunoa ma le sau i luga i i, uma le isi leitio, alu i le isi leitio, fiafia ai laia o leitio ia latou te talanoa ai. Ioe, ae se i faailoa mai e le leitio. O mea la a leitio ia e fai, faailoa mai le vaivai o le uso lea. Ioe, ua faailoa, ua reveal e leitio ia maua ai a latou point, iloa ai e le atunuu le taufaaleaga o leitio ia, ia ma le vaivai o le latou client, ma le vaivai o le tagata lea ua latou faatalanoaina. Ioe. E taua tele nai mataupu ia, ae toe, me lau faafofoga, ioe, faaauau le tatou polokalame. Le mea ia, o lo o naunau ia i ai se suiga o le tatou atunuu. Malie Fai ma le atoa ai lou loto. Ai leai se mea ke mao ai, ke kele se taui po o se isi lava mea. O le tulaga foi lea ua ta talatalanoa ai, ta te le o talanoa ona o se tulaga faapea o taumafai e lalau po o feau ni mea na fai, leai. And what are you doing? O lea fai mai, e le o se, e le o se mea foi e manao, a o le a lana mea lea e fai? Fesiligia, o lea fai mai e le o au ou te le manao i se mea ou te le... Ae aisea e sau ai i luga i i? O le a le mea o lea sau taumafai e faailoa i tagata, e faamalamalama i le atunuu, sona le fiafia ia Laauli. O le a le mea a Laauli, o lea ua talanoa, se i oo le faala atu i luma, talanoa mai lea o le alii i le mea tau transparency ma le accountability. Very irrelevant i le mea lea na te faia ma le transparency lea e taumafai e faamatala mai ia i tatou faaauau. O le talanoa lava o le faamaoni, o le tulaga lea o lou faanoanoa ma ou le toe ma ou faasetuaga ona o mea laiti penei. Ia. Ia se vaai la i ai. Ua le tautino mai lava e ia o mea laiti, faaseetuagalu ona o mea laiti ia. Afai la o le tagata well educated, e tagata aoaogia lelei, e faaseetuagalu i mea laiti. Samoa, e, faase, e te faaseetuagalu i mea laiti, pe afai e te silafia e, ni mea laiti, lea o le a e solomuli ai. O fea o taoto ai lou va lelei, ioe, ma lou aoaoga, ma lou aoao, soifua aoaoina. E fesiligia uma mea ia. E fesiligia uma mea ia, pe a fai mai o mea laiti ua e solomuli ai. Ioe. Matautia, e matautia le faale... Ai i la le... Ou te fiafia i si au tamai polokalame. Ou te talitonu, e aoaoina ai le toatele o i tatou. Ioe. Lea, aoga o le kolisi, Samoa College, one of the top colleges in Samoa. A o lea solomuli i mea ninii. O le a le faafogafoga a oe le isi sikopa na e te faafogafoga mai ai? O le a le faalogologo a le tagata kolisi o Samoa i le tagata solomuli i mea ninii? A o le tagata na aumai i ai le faatuatuaga o le Vaega Faaupufai, se i e taitai mai i ina i Ausetalia, ua i ai Niu Sila, Ua i ai Amerika, ua i ai Hawai'i, a o oe e te tulai mai e te, ioe, e matou te tuu atu, e matou te faalagolago, matou te faamoemoe atu ia te oe. Ua a nei? O fea o i ai le faamoemoe e lafo i le tagata lima malosi? O fea o i ai le faalagolago e faalagolago ai i le tagata e lima malosi? Aoaoina lelei. O fea? O fea o i ai? Ka fio lae. Ae usi pea lau faafofoga. O ne i galo, ne i tea le afa o le 7, ta le 8 o le tatou polokalame ma Samoa. Usi mai lau faafofoga. O imeli la nei na ave i Samoa, ona uma foi laia o le, o le a foi, o le, o le mitiafu lea na ua ave le tupe i Samoa. Ia, matou mai loa taga Melepone, a, sa ou Taitaifono ai foi la, a. Ia, le mafutaga la lea Melepone, ia na uma foi ave le matou $120,000 Samoa i Samoa, a, e fesoasoani. A, au tilotilo la au i nei, a, 100,000 lea na avatu i mitiafu ia matou Australia ma lenei 120,000. E ese mai Sini o, a, o Brisbane, a, o mafutaga uma nei. Ia, matua tetele, ano foi kai kai 200 ma tupu afe ia tupe ia na avatu i Sydney ma Brisbane. A, o le matua tele, a, ae o le tulaga lea ou te manao e faasoa atu ai ia te lau susuga Toleafoa. E vaai mai le pepa lea. O le pepa o le feagaiga, a, e pei se mea foi lele pei se feagaiga maliliega. Ia, lena Samoa, le tusi leaga lea e te le o mafai ona ou tuu atua i luga i i. O le tusi lea faaali mai le exactly the same letter that I had. Ioe. O le tusi o le e endorse ai le mo le endorsement letter e a foi e usia le feagaiga a le Vaega Faaupufai ma matou nei e tau o FAST Supporters Group i le lalolagi atoa. Lea la e faaali mai e lana susuga le tusi, o le tusi tutusa lelei ma le tusi lea na ou saini ai. Ae pei o le auga tonu lena ua ou fiafia ou te talanoa i le mea lea, leaga ua ou iloa ai, e le na o ia o feagai ma tulaga ia. O lea e feagai ma Niu Sila, feagai ma Amerika, feagai ma, ioe. Ae o le tala faanoanoa, o lea e te faalogologo atu ua faamalau mai le tai fia selau afe, tai fia selau afe, seia oo lava ina faitau le $2 miliona. Aumai loa o le $2 miliona lea ua taaofai ai tama fanau le live, la, le FAST Supporters Group i le lalolagi atoa. Lona uiga, ua include atu ai matou i Amerika i le $2 miliona lea, lea ua talanoa i ai le uso lea, ae le se mea tau na o ia. O le mea e aafia uma atu ai tatou uma na lafo le $1, pe 5 pe 1 sene lau mea na lafo, $2, ua e i ai i totonu, ioe, o le vaega. Ae faanoanoa tele lava ona o le mataupu lea. Fiafia i ai leitio i Ausetalia, e aunoa ma se galuega na alofa e faia i le tagata lea. E leai se galuega alofa na faia. Lea la o le a fai le galuega alofa a le a? A le fasa le vale ae taunuu. O le galuega alofa la a le fasa le vale ae taunuu i le uso ia Andrew, toe sasaa le fafao, toe liuliu le tofa, ioe, toe fefulifulisai faapautoloaloi le finagalo ma le mafaufau. Ioe. Toe, toe, toe vaavaai totoa po o sao le mea lea ua saati i ai sou le fiafia. Toe silasila totoa po o i tonu i luga o le social media ma luga o nei e faaali ai ioe sou le fiafia ona ua le, ua le, ua le amanaia ioe lou ogatotonu ona o lea lava e te... E le fesiligia le tele o le tupe a Andrew ua alu. E le fesiligia. E le fesiligia le tele o lana tupe na alu, ae le i fai atu se isi, e le i nonofo ia le FAST ma faapea mai i leoleo o handcuff ia le tama lea, ae aumai tupe lea, aumai tupe leai. O lou finagalo malie, ioe, na e saili ai le tupe ma e donate ai le tupe i lou lava finagalo malie. Ona o lea ua tulalata i le taimi o le tatou polokalame mai Samoa, a o lea la o le a fai atu sina vaivaiga o le tatou polokalame. Tutusa lelei lava le valaauina o Molioo Andrew ma le valaauina o au ma le leitio lenei ma tatou i inei i Amerika. O le valaauina, ia i ai se pou e faalagolago mai i ai le tatou Vaega Faaupufai. Ia i ai se tagata e faalagolago mai i ai, e matua mai i ai, e na te faamaopoopo le community a Samoa, ioe, e saili se finagalo, le gata o le mafaufau, o le seleni, ma so o se mea e mativa, e limavaivai le aiga faatoa tau faamaopoopo. E le faamoemoe i tupe a i latou, ioe. O le a faamoemoe o le a avatu tupe i taga e fai ai aiga a i latou, ae faafefea ona ola o latou aiga i Samoa? O le ala lea o le tagi mai ia tatou i fafo. A tagi mai la ia tatou i fafo, po o le a lo tatou limavaivai, o le a lo tatou le tagolima, fai se mea e gata ai le mafai. Ioe, ona ave loa lea. O le a so tatou sao? O le mea lena. O le tagata e fai lana offer mo Samoa, e le avea le tupe, ae toe avatu ai tua ma le tatou faatonuga, pe faapefea ona faaaoga le tupe. O lou tofi ma lou tiute, saili le tupe, ave i Samoa, faitalia Samoa ma faaaoga. E le o se mea a oe ma au, ioe, le sue o le tupe, toe ave ma le faatonuga i Samoa, e faapea ma faapea ma faapea ona faaaoga le tupe. E le talitonu faapena le tatou polokalame. Afai ua sulu mai ia tatou i fafo, o le tatou matafaioi, saili le tupe, ave i ai. Pau lava le mea tatou te fia, tatou te fia faalogo i ai, pe iloa e Samoa le agaga faafetai i lau i sau galuega, a ua fia ni faafetai ua aumai? Ua fafa le isi, ua papaioa le isi faafetai i luga o le isi faafetai ma le isi faafetai. Pe manao e tuu i ai ma le faamanu, faafetai ma le faamanu ma le viiga i luga. Ioe. Ua fia ma fia ma fia ni faafetai e lau mai e i latou. A e tou te silafia o le a le taimi o tatou vaavaai i le faaaogaina o le tupe i Samoa ma mea o lo o agai i ai ma le taumafai e sosofa le Malo o lo o saofafai i luga o tupe. E leai ni tupe a latou na amataina le Malo, na amataina le Malo. Afai ua tulai mai le Malo i le taimi nei, pese ma aleluia ma faafetai i le Atua. Ae le o se matafaioi a tatou le sue o le tupe ave i Samoa ae toe alu atu ai i tua pe faapefea ona faaaoga le tupe. Sorry e le faapena le auaunaga lenei. Pau lava le mea a le siufofoga o le taeao fou ma le Fast Supporters USA, saili le tupe, ave. E i ai foi tagata faapena o le matou lio i inei tau faapena. A o lou tulai mai e taumafai e sosofa le ituaiga mafaufauga lea. Ioe. A ita mai tagata i lau leadership, o le tala lena e faamatala. E le o se tatou galuega le sue tupe e ave i Samoa ma toe faamasino Samoa pe faapefea ona faaaoga le tupe. E le faapenaina na faia le tatou galuega. Molioo, tau uso ia te oe, e le faapenaina ona faia le tatou galuega. Afai e talosia o e faafofoga mai i le tatou polokalame, toe foi, toe saili, aua ne i seetia oe i leitio ia, latou te vane maia mai loa ma faitauina ai lou vaivai e tagata. Ioe. Tau lava ina ou faapena, ou te tauuso atu ia te oe, tauuso atu, ioe, ou te iloa foi ou te matua i lau susuga. Ae leai se mea sili ma lena. Ina ua aumai le faatuatuaga o Samoa ia tatou, pe miliona, pe piliona, pe triliona le tupe tatou te faia ma maua i sou tautiga ma so tatou tautiga, o lo tatou valaauina, sue le tupe lea, na ave le taliai le manao o lo tatou atunuu. E le afaina po o le a le latou faaaoga. E tele tagata e faapena mafaufauga. O le mafaufauga o le tagata lea e tautala atu, e faapena. Ioe. O a ni transparency tou te manaomia, o le faafetai mai Samoa, sole oooo i loto. E oooo i loto ma finagalo. A ua fia ni faafetai e aumai, e le lagona faafefea e le tagata le mea o le loto faafetai. Le mea o le, o le aiga faaupufai, they started from the scratch. They started from nothing. Ae na faamoemoe mai ia te oe ma au. Na faalagolago mai ia Samoa i fafo nei. Samoa o lea e fai mai le isi vaega o tagata tataa, o tagata tafaovale. Ia, lea ua e faaseetuagalu i mea ninii. Lea ua e faaseetuagalu i mea e le ni ola. Lea ua e faaseetuagalu i nai tamai mea faapea, sole o iliili mea fai mai ai le isi toeaina. A lea ua lua leitio e alu i ai, valaau mai le leitio, valaau mai le leitio, se i a? Se i vane lou mafaufau o oe o le tagata aoaoina lelei. Ua a nei? Lele ua taatia i le moa o le malae, ioe, le mataga o le mea lea. Ioe, leaga foi e le sau faatagata, ioe, se taufaaleaga o se isi ia tatou. E valusi mai lava le tua o le taimi nei e pupula atu lava ota mata e felau mai. Ae le mafai ona tatou, ioe. Se i vaai si mea na tatalo i ai le atunuu o Samoa, i se a? I se laveai mo le atunuu. Na tatalo mai ai i latou le toagaogao, toafa, toalima, toaono, seia oo ina tupu le Vaega Faaupufai. Tatalo mai ia tatou nei i fafo, se i a? Se i alolofa atu. O le a le mea ua tatou mafaia? E le i aumaia se tino'i tupe e gata ai le mea. Na aumai le tino'i tupe ia i tatou, e le i aumai se tino, ae na aumai le a le mea e te mafaia ma ou mafaia ma tatou mafaia e fesoasoani ai lo tatou atunuu i se laveai mo Samoa. Pau lena o le mea o lea ou te manatua. Ae le o faapea mai Amerika, sue mai e outou le fia afe. Ausetalia, sue mai e outou le fia selau afe. Pau lava lea o le talosaga na aumai, alolofa mai. A o le tusi lea, e avatu e endorse ai le mea lea, ia aua ne i faalavelaveina outou i ni tagata. Le uiga lena o le tusi, le endorsement lea na aumai. Ae a? Na sosofa lava e tagata. E ui ina aumai le tusi mai Samoa, ae na sosofa e tagata. Aisea? O le natura ia o mea o le olaga. O le tagata fia sili ma le fia iloa, e faapena. E tiga na faaali atu o le tusi lea na aumai i Samoa, ae feosofi lava faapea ua uma foi ona aumai le matou tusi. Ua uma foi, aisea? Ia na laga laga laia lea ua a nei? Ua laga laga nei la le aumau, le aumau FAST supporters ua a nei? E toe lava si a matou tamai mea i California lea o lo o, ioe, i Amerika, lea o lo o ola pea i le taimi nei. Pau lava lea o le FAST supporters o lea o lo o olaola pea i le taimi nei, mai le amataga e oo mai. Pe itiiti pe tele lana tupe e ave i Samoa, at least something that we can help our country. Molioo a o e faafogafoga mai, talosia, a o i ai se isi o faalogo mai i lau polokalame i le aso nei, ave ia Molioo, send ia Molioo se i matamata i ai. Aua ne i faaseseina lou finagalo atamai ma le aoaoina lelei i leitio i totonu o lo outou atunuu. Ioe. Ki mai lau leitio i inei i siufofoga o le taeao fou i Amerika, e alu atu sao lava le upu ma le tala e le alo. Ioe. E le taamilo, e tuusao lava i le tala tatou te aooga faatasi uma ai. E le taamilomilo, e le saili le lanu, e le saili viiga. E tatou te o i le mea e maua ai lo tatou nonofo i le lelei ma se leleiga mo Samoa atoa. Ioe. O lea ua avatu le tatou taimi toe fia le taimi lea totoe. Toe faalogologo tasi mai lava. Na lafo mai Laauli, o lea foi la, lea ma te saini ma Laauli. Lea saini Laauli i i. O le tusi lena, lea foi na ou saini i le tusi lea. O le maliliega i le va o le FAST i Samoa, ia ma le FAST i Melbourne, a. E fai ai le matou paaga, a, o upu lea i totonu o le tusi, e fai ai le tatou faiga paaga i ni tulaga taualoa ma manino, a. Matou te fesoasoani i tupe, a. Ou te lagona foi, mafutaga ia i Brisbane ma Sydney ma isi vaega o Australia ma New Zealand, o lea foi e i ai le tusi faapea na lafo e Laauli. O lau la tilotilo, o le mea lea e sau i i, o le faiga e pei se tulaga foi lea, kind of like a relationship foi lele matou te fesoasoani atu ai i tulaga manino. Ia, a o le tulaga la lea e tupu, e leai ma se accountable mai o Samoa i tupe nei na avatu. E le o i ai tala o le tupe e faapea mai, e faafetai, e oo foi i se tusi faafetai. Leai ma se. There you go. I tonu lava lea ou te fai atu ai Samoa. O le mea lea e moomia e le uso, o le accountable, o le accountability. Ioe, o le gata i lena, o le transparency faailoa mai, fai mai Molioo. O lea ua outou manatu matou te fesoasoani atu, e tatau foi la ona fesoasoani how, e tatau ona transparent tupe ia matou te avatua. O le manatu o Molioo, e tatau ona faailoa mai ma aumai se faafetai ia i matou nei i fafo. O le tiga lea o le taulealea, po o le a lava le mea na la pisa ai ma Samoa, o i lea e tiga ai, faatauvaa. A lea ou te fai atu, ua fia ni faafetai e lau mai luga o le ea? Fia? Toeitiiti faa-selau na, selau na aumai faafetai. Tatou te le malilie ea i na faafetai. Ae afai o le accountability le mea o lo o moomia, o i inei i Amerika, matou te le toe manaomia se mo se mea e faamatala mai po o fea o alu i ai le tupe. Pau le mea e moomia e i matou i nei Amerika, le Malo fou, sa vavali e tusa o lo outou valaauina. O le a lo outou valaauina? Alolofa i le atunuu. Aua le popole mai fua ia matou, o lea ua matou settle i atunuu nei. Na ua outou nonofo i Australia, outou nonofo i Niu Sila. Leai se mea e popole mai, a ua maua atu se tatou tupe e fesoasoani ai, be thankful. Ioe. A o le mea tau accountable pe po o le accountability e tatau ona faailoa mai e Samoa le tupe ua tatou avatua, e le moomia e Amerika le mea lena. Pau le mea e moomia e Amerika, o sagai ane ai o le tai faaaoga tatau le tupe ua avatu ma o ane savavali e faatino ia folafolaga ua fai i le atunuu. That's it. O le mea lena e moomia Molioo ma leitio na i Ausetalia. E le o le fai fai o le foai ave i Samoa ae toe alu atu i tua ma le tatou pule ia faapea ma faapea ma faapea ma faapea ma faapea ma faaaoga le tupe. E le o se mea lena a tatou e fai. E ofa ofa le tupe na tatou toe fai atu lea Fiame ma Laauli ma outou o le tupe lea e mananao faapea ma faailoa, faailoa mai pe faapefea ona outou faaaogaina le tupe. E le se mea lena a tatou e fai. Pau lava le mea a tatou e fai, saili le tupe, ave i Samoa, full stop, uma. A faaletonu ai Samoa i lo latou faaaogaina, o le latou pitolaau lena. Afai e uma i ina se le fiafia o tatou i fafo, then full stop, finish it. Ae le o le ave o le tupe, tolaulau atu le $2 miliona e avatu i fafo, ae toe avatu po o fea le transparency ua le mafai ona faalau. E vala la tatou, si vala la si e mamao ai outou i Ausetalia ma matou i inei. E le faapenaina le vaai a Amerika i le mea lea. Ioe. E pau lava le vaai a Amerika, faafetai i le Atua ua matou mafai ona foai se tino i tupe, pe itiiti pe tele, tau lava ina faitau ane ai mu ma vea o lo o manatu atu. O lo o manatu atu tama fanau a Samoa i Amerika nei. Ioe. Matou te le saili se tupe ma ave i Samoa, ma toe feau, ma toe, ma toe faatonutonu Samoa e faapea ma faapea ma faapea ma faapea, leai. E sa i la matou vaai. E sa i la matou tilotilo o mea lena. Ausetalia, outou na e fai leitio i Ausetalia ma, ma lau fetalaiga Molioo, ia o lena. O a ni mea ua mafai ona fai ma sao tatou mo Samoa, that's good enough. Tatou te le toe faatonua Samoa pe faapefea ona faaaoga le tupe. Sa. A o sia foi mea, se i o tatou aoga i ai. A latou omai nei feau, this lousy fear, ma tagata o lo o nonofo i Samoa e tau saili le a, ao ma le po, taumafai, taumafai e a. Ae la tatou faasino atu le faaaogaina o le tupe, o ai tatou? A ua maua sia mea e fai ma sao, a mea tatou te le fiafia ai, faafetai ua amanaia tatou e lo tatou atunuu. A o a fa e fesili mai Samoa, o ai oe? O ai oe e te faatonu ai matou lea? Ia, ioe. Ae o le a tatou oo i le mea lea. Tatou toe oo i le vaega lea, pe ai leaga o lea ua taunuu mai le tatou sui mai Samoa. Ioe. Ae tatou toe oo i ai faaauau tatou se i uma lau 4 itula. Masani lava ona ou galue atu mo oe e auauna atu i le 3. Ae ou te talitonu lava o le afiafi lenei, o le a oo atu i le 4 itula ina ia mafai ona faamalamalama vaega o le tatou mataupu. O lea ua ou vaai atu ua oo mai le tatou Malo. Ia. Ia, e faatalofa atu i lau fetalaiga Saleaula, lau Afioga i le Aao Tusitusi o le tatou aiga a le Faatuatua i le Atua Samoa. Ia, faafetai i le Atua o lea foi la ua vaavaai atu sulu o le tino, maua foi lenei itula le lagi lelei ma le e maua ai se avanoa, ia tatou te feiloai foi i lenei aso, ia ae a le faafofogaaga a le tatou atunuu i lau fetalaiga Vaa Aoao Salumalo Alofi Po. Ioe, tele se taimi ta te feiloai ai i luga o tusitusiga, ia a o lea foi ua tatou feiloai i le tatou polokalame masani. Ia, tuu ia lenei avanoa ia te oe le uso, ia faatalofa mai, sii le tofa aua le faafofogaaga a le tatou atunuu faafogafoga i lenei vaega o le afiafi, o lea ua o le a ta le 8 ia i matou i inei i Amerika, masalo o lena o le a ta le 5 ia te outou. Ia, aumaia lau sau faatalofa mo le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, e agalelei lava le Atua i mea uma lava ma e alagatatau foi ona faafetaia lona suafa e tusa ai ma lenei laolao ua tatou toe feiloai ai i galugalu o le ea, outou silasila mai foi o matou matamata atu i lau Susuga Tuilaepa aua le faafoeina o le tatou polokalame o le logologopuialiiina lava o le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, ia ae tainane foi laufanua meleke. Faamalo, faafetai i le Atua, lea lava ua tatou feogai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia, o le agaga faagaeetia lea ma le faafetai ua tatou toe maua lenei avanoa lelei. Malo, faafetai. Loi ta agai ia i le ta pisinisi leaga o lea e faafogafoga mai le tatou atunuu ua toatele le oka ua sau. O lea ua e faapea o lea ua sau le tatou oka, ia o le taimi nei e le i maua mai se faaaliga faamolemole, se i toe faamanino le vaega lea ae le i amataina le ta mataupu. Ia, na maea lava na talanoa ua uma foi ona tuuina atu ia i latou e faafoeina lea vaega, ma e auala atu agai Pagopago ma avatu ai loa i ina i le tou pitonuu. Ia o le mea taua ona e taunuu atu lava i lou faitotoa, ia ona tuuina atu loa lea i ou aao e te tufatufaina e tusa ma le manaoga la i ai, ma o le tala a le tamaitai lea e faafoeina e tatau ona taunuu atu i tou laufanua i le Aso Gafua. Lona uiga po o le Aso Sa lea a outou i ina, o le Aso Gafua lea matou, le aso 20 lea na faamatala mai i latou. Ia e le o toe mamao tele, ua lea ua Aso Lulu nei nei, Aso Lua a outou. Ia e le o toe mamao ae outou maua loa le koko o Samoa e momoli atu i inei i laufanua o Samoa. Ia, malo, malo faafetai uso ua aumai le tau i le tatou atunuu. Le a se... E manatua foi la o lenei masina ia o Setema o le masina e tamaoaiga ai tatou i le suavai i le timu. Afai la tele mugala, ia o lenei lava e maua le i tatou le suavai lelei. O se faafetai na e momoli pea i le Atua, aua o le meaalofa foaifoiina mai lea mo i tatou e le aunoa i lea aso ma lea aso. Ia o lea lava e maua e tatou le suavai, ae i le taimi e tasi, e laofie foi, lea la ua toe laofie mai, sa i ai nai timuga e le tetele tele i le amataga o lenei aso. Lea la ua maua foi le avanoa e matou te galulue ai i galuega masani, ia pe a tea atu timuga. Ia, malo, faafetai i lau susuga i le lau Afioga i le Aotusitusi. Ua tele mau mataupu o lo o tulai mai le tatou. atunuu i le taimi nei. Ae la fagatonu lava le ifemaina i totonu o le tatou lava lotoifale o le tatou aiga faaupufai. Ia, aumai se faamatalaga o le a le tulaga ua oo i ai le taimi nei a ua tapena faamasinoga, o lea ua tolu tatou tatou faamasinoga maumaututu lea ua faailoa mai. Ae lelei pea ona toe tuu atu i lau Afioga i le Autusitusi, se i toe faailoa e tusa ma le i le silafia o le tatou atunuu, o ai tonu ia faamasinoga ae pe tolu tonu po o i ai se isi faamasinoga o se isi sue o aliali ane, ia ona avatu foi lea o le fesili i sue a le vaega, la foi vaega ua suiina ai le tatou aiga. Ma le faaaloalo. Ia, mautinoa lava ia le taumafaiga a le afioga ia Toomata Nora Leota. Ia. Ia, faapena foi ia Sagaga 2 o lo o galulue faatasi pea ia i laua lea ia Faalogo Ivans ia ma le susuga foi ia Fata lea Ryan. Ia, tapena foi ia le sue a le afioga ia Lolo Matauama Eseta Mataituli mai sa Aana Alofi numera 2. Ia pei o tatou na lea na tapena lelei ia latou faamoemoe. Ia, ma o lo o tuuina atu pea i loia latou te mataituina pe alagatatau pea ona faataunuu pe leai. Malo faafetai. Ua tau faalogologo atu i le isi vaega o le tagi a Nora faapea ua maua e leoleo mea na faalalafi ai ia molimau. Po o le sao lea faamolemole? Ia, matua mautinoa la ua maea na tapena lelei la le isi vaega lena. Pei ona saunoa ai e le gata ua uma na saini ia lena foi vaega, ae na matou oo lava ma nisi e faafoeina le tagi a le tamaitai o Toomata, ia le alii la lea o Sua Steve, ia matou talanoa foi i le loia a leoleo ma latou faapea mai ai ua ave i tua. Ia, manatua foi la o le tagi lena lea e te fesili ai, o le tagi lena na tele ai le sao a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona o la sa fai ai ia lau faamatalaga ma ou saini ai, pei o le mafuaaga lena na ala ai ona ma oo maua i ai i le tusa e le i oo mai se faamatalaga ua ave i tua le tagi, ae ua latou avesese le faamatalaga ua ave i tua le tagi e le Failautusi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E pei o le mafuaaga lena na matou oo i ai. Ia, ma na la ua tete'i ai la latou, ia la la ua mautinoa ua toe tatala atoa lava lena vaega, toe tapena uma mea uma ona o la e lava lelei molimau. E le gata la i molimau sailiilia ma tusitusia, ia a o lo o i ai foi nisi o alii malu o le Malo o la e mautinoa sa mafai ona afaina ai molimau i le malosiaga mai le isi itu. O le a ou le taua atua i latou, ae i totonu o le faamasinoga o lo o faamatala uma ma auiliili ia i latou na taumafai ina ia faaitiitia le malosiaga e faataunuuina ai ia lea foi tagi. Faafetai, faafetai Vaa. O le a le tulaga o i ai le vaega, le la foi vaega against us, ua fia ni vaega o le tatou ua aumai i Ia, ou te nofo lava ma le faaaloalo ma le ava ma e faigata ona ou talanoa ai i le taimi nei, e le o matua manino tonu pe fia. O lea lava e suesue atu lava, o la e tala uma lava, na fai le matou talanoaga foi ma i latou uma lava lea e manuia, e le o i ai lava se mautinoaga o ni tagi e faasaga ia i latou. O la e i ai ia tala salatua, ia ta te musu e avatu se faamatalaga i se tala salatua, ona e foliga mai o lo o lelei le teuteuina o itumalo taitasi, a tatou sui ia e toalima lea ua mautinoa ua i totonu o le Palemene i le taimi nei, Tuilaepa ma le Faafofogaaga Samoa. E le o matua manino tele ia i latou, o le latou talitonuga, e foliga mai lava e leai se tagi e tupu. A o la e i ai ia faamatalaga salatua e le o mautinoa. Mautinoa, i. Sagaga 4 na ua manino ai le toe fai se su ai foi. Ia Pali, ia Ia. Na ua manino ai le toe i ai se su i na vaega. Ia. Malo. O suia o le 10 aso po o le grace period foi lele na faapea e uma le faiga palota laitiiti, toe uma le Aso Faraile lea na tea nei. A lea ua toe mai i le aso nei, aso ananafi, le aso Gafua. O le a se mafuaaga o lea tulaga, faamolemole? Ia, o le tulaga lena na faateia foi matou ina ua logo mai e loia, o la ua maua le avanoa e le gata i le Aso Faraile, a ua toe tuuina mai i le Aso Gafua, ona o le tele o tapenaga i tulaga tau molimau, ia faatasi foi ma ia mautinoa lelei ni faamatalaga tusitusia e tuuina atu, e le ua mafai ona atoa le latou galuega pe afai e le lava ia molimau tusitusia. Pei o le mafuaaga lena na tolo mai ai i le Aso Faraile, ae tuuina mai loa i le Aso Lulu, i le Aso Gafua talaatu ananafi lea, pei o le Aso Sa lena a outou, lea na tapuni ai loa laia lea i le Aso Gafua a tatou. Malo, faafetai. Le Tala Faatatau o le Tupe lea na lauina, tolaulauina i le aso ananafi i le vaai ai a le tatou aiga, o le a se vaavaai ai, o lo o tulaga lelei aua e le i i ai ni fesili na faia i ai? O le tele ia o le galuega o lo o galue ai le Afioga i le Minisita o Tupe, e le gata i le taumafaiga i le lotoifale i totonu o le Pulega mai Faauluuluga, ia pei ona silafia e lo o i ai ia se latou Pule Sili i le taimi nei, o la foi e le i faia ni se avanoa e fai ai ni faatalanoaga, ae e auauai atu i ai ia i latou o ACEO, ia ma tele foi o taimi, e i ai nai taimi matou te fono ai ma nisi o latou. O le talitonuga o le Afioga i le Tamaitai Minisita, tele ia o le avanoa e mafai ona manuia ai Samoa pe afai e aputiputi uma i seleni e le tatau ona faaaoga i se auala le talafeagai lelei. Aumai uma la seleni na e le gata e faataunuuina ai ia le 20% foi lea le upauu mai le tele o tatou auaunaga, ia alu sao lava le fesoasoani i tagata lautele, i auaunaga ia e fai i aso fai soo, pei o le eletise, pei o le vai, ia faasolo ma totogiga o tatou tusifolau, o femalagaaiga, ia ma faapena foi le pasiga o taavale, ia au uma ai tagata uma. O lo o i ai lava ni vaega a mafai ona aputiputi mai seleni aua le soona faasalalauina, e mafai lava ona manuia ia le tatou atunuu i seleni o lo o i ai i le taimi nei, ia faatasi ai laia ma nisi o seleni la foi ua fesoasoani mai ai ia atunuu e mamao, e tatou faiga paaga tai pei o le Faletupe o le Lalolagi, o le Asian Development Bank, ia faatasi foi ma Niu Sila, Australia, Amerika, e oo foi lava ia Saina. Ia e mafai lava i seleni ia ona faatautaia pe afai e i ai le lufilufi lima lelei, ia ma le pulega lelei, faatasi ma o tagata, aemaise lava i latou o lo o tu mai i le pule ma le malosiaga e faasoa ai le seleni. O le matua manaia lava o le galuega o lo o galue ai nei le Afioga i le Minisita o Tupe, lagolago ai foi isi Minisita ina ia taumafai foi e faaitiitia ia tupe alu le aoga pe le o mautinoa lelei po o fea agai i ai, e tatau ona matua faamanino, ia ma aumai sao lava ia auala e tapena ai tupe e tatau ona faaaoga e tagata Samoa. Faafetai. O lena e te lotolotoi e totonu, ma o nei mataupu uma i totonu o le, o lena e te faafofoga i ai pe a oo ina talanoaina i le mataupu. O le a se vaai ai a le tatou Vaega Faaupufai i le manatu o le Fofoga Fetalai o le a le faatautoina sui tamaitai e toalua? E manino lava le Tulafono ia, e le gata o se tulaga tau faaee, e le o se faavae na faavae mai lava e tatou mai le 62, o ni vaega fesuisuiai, o ni tulaga le mautonu, ia e le gata foi lea, o lea foi ua taoto le i totonu o le Matagaluega o Faamasinoga, ia tagi faasaga i tagata ia po o sui ia, ae i le taimi e tasi, lau susuga foi Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa, e le faapea ua leai se leo o itumalo o i ai nai tamaitai ia. O la e lava i ai sui mautinoa o itumalo ia. Ma e leai la se vaega e vavevave ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, ae maea ane, toe utonu atu lava le au ia te ia, pe a lelei lana pe a le lelei lana faatofalaiga ma fofo alamea i se auala e avea ma tulaga e fua i ai ni faamasinoga i le lumanai, e tatau lava ona taoto lelei le lafo i le vaega lea. Ma o lea ua manino lava le saunoaga a le Afioga a le Fofoga Fetalai, faapena foi le Sui Fofoga Fetalai, i fonotaga e fai, o e manino lava le laua matafaioi ma e tutoatasi foi, e le aiaina foi e se tasi lo laua finagalo. O lo o tonu lava la i le vaai a le lautelega o le atunuu le taofia o le o le o le faatautoga o nai tamaitai ia, seia maea lelei le 10 aso lea, pe i ai ni suiga, o lo o tonu lava lea. O lo o taoto tonu e tusa ma le Tulafono o lo o i ai ia faiga palota, ia faatasi foi ma Tulafono ua uma ona tuuina atu ma lesitala i totonu o faamasinoga, ia ma la foi i ai le Faamasino Sili, o lana ia foi lea matafaioi pe a fai ai ni lape o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o i ina foi e lui ai lona ia finagalo, ia ma e au i le tauola, au i le fagota, so o se isi lava e mafai ona tatou mautinoa le sao ma le sese, pe afai e tagofia lea mataupu i totonu o le Fogalemalo i le Faamasinoga. Faafetai Vaa. Sa i ai se suiga i lau tau faafofoga lau tau faalogologo i fonotaga ioe a le tatou Aiga Faaupufai i le mataupu i le mataupu tau faaofi i le i lafoga a faifeau. Lea sa talitali le atunuu faapea o nei o le a talanoaina ai, a o lea ua aumai o ananafi, lea ua aumai nei lea ua tuu le talanoa i le tausaga fou i le amataga o le tausaga fou. Se i faamanino si vaega sia. O taimi uma lava e maua ai le avanoa i le Afioga i le Minisita foi e ona ia lea foi Tulafono, le Afioga la lea i le Sui Palemia, Afioga i le Saoalii ia Tuala. E latou te matua maofa foi e manino lava lana ia faasoa. E le gata na lelei lona paeina, e ala lea i lona valaauina o sui mautinoa uma o faafeagaiga taulagi i so o se fatafaitaulaga, e tatau la ona i ai ni sui o Ekalesia ia, ma sa i ai uma sui i totonu o le fonotaga sa latou fetufagai ai, ma mautinoa ai le manaia foi o le tamaoaiga sasaa mai finagalo o faafeagaiga taulagi, o epikopo, o tiakono, o fesoasoani, o faifeau, i latou uma o lo o i ai le agavaa e avea ai ma faifeau tausinuu, ia aua e pei o le tulaga lena lea e i ai. E manatua foi ona e i ai foi faifeau o isi ekalesia e i ai lava latou i totonu o totogi a ekalesia. E eseese la o le Tulafono lava lea e tau o le Tulafono mo faafeagaiga po o faifeau tausinuu. Lea la le manino, ma e leai ma se faifeau na salaese sona finagalo, ae na latou teuina se teu e matua mautinoa e manuia ai lava Samoa. E le o alo foi la susuga i faifeau ia e mumusu e fesoasoani ia Samoa, leai, tele naua a latou tupe alu i vaiaso uma, vaiaso uma, e fesoasoani i le tamaoaiga o lo tatou atunuu. A toe tuuina atu foi la lea tau faaee e ala lea i totogiina o ni a latou lafoga, ia pei foliga ua faalua faatolu ona totogi lafoga i si nei lava tupe itiiti e avatu mo i latou. O lea la e leai i totonu o le tatou aiga le lotoifale o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, manino le faasoa a le Afioga i le Minisita e ona le Tulafono, sapasapaia lelei foi e le Afioga i le Palemia ma tainane foi le Kapeneta, ia faapea foi pou tetele i afioga i sui usufono eseese o le Maota. E matua lelei lava mea uma i le tapenaina e le Afioga i le Minisita e ona le Tulafono, le Afioga i le Saoalii ia Tuala Ponifasio. Manaia. A o ta i ai pea i le vaega lea o lafoga vaa faamolemole. O lea e maua atu ma tau faitau atu ni articles, 23 faifeau o lo o totogi lafoga out of 600 faifeau o Samoa. E mafai la ona tulai mai se tino i tupe 480,000 i mai le 23 lea o lo o le a la le faamoemoe, o le a se le a sau vaai faa-failautusi o le Vaega Faaupufai a tatou. Se mea lelei pe a faaauau pea la le le afai e 600 faifeau, ae na o le 23 lea e totogi ae maua ai le tino i tupe e 480,000. O le a sau vaavaai faa-failautusi i le tulaga lea? O le manaia ia o le mau na aumai e nisi ekalesia, o le a ou le tauina atu ekalesia. O ia foi ekalesia, e oo lava i le 10 miliona latou te foai i tausaga uma tausaga uma, mo tupe e fesoasoani ai i faigamalo. O le latou mau, a faatupe ia lafoga e pei ona valaauina atu e le faigamalo po o le Malo i a latou faifeau, e maua ai le 1.6 miliona mai a latou lava faifeau. Ae afai la te foaiina le 10 miliona mai o latou finagalo mai le loto malie, faatasi ai ma le agaga sao, e, ia, se i faapasene ane la le 1.6 i le 10 miliona, e tele tele le eseesega o pasene na. So se tagata faipisinisi lava la, e sili atu ai le tatou au i le augani, le loto malie le tuuina mai e i latou ia, i lo le avatu o le faamalosiau i se auala o se tupe ua uma ona faapasene, ua uma foi ona totogi ai ni lafoga. E pei la o le mau lava na maumaututu a nai ia Ekalesia. Afai foi la e sau ma isi Ekalesia malolosi, o le mea lava lea e tasi latou te foaiina tai 10 miliona. A fa la i ni Ekalesia, fa 10 miliona, i si nei tupe itiiti lea e tau faamalosia. E pei o le agaga lena, o le Tulafono a e silasila i ai i le auga atoa o le Tulafono, o le faamalosia o le pule, o le faailoaina o ai e pule i Samoa, e pule le Malo. Pei o le agaga lena e tau tiga ai nai Ekalesia, sa tatou galulue faatasi mai ma le Malo, le Malo o Samoa, mai le 62 se i tau mai i le nofoaiga lea na uma atu nei, e le i faatasi lava ona tetee mai pe a tagi atu le Malo i se fesoasoani. Ioe, na tulai mai foi le misela, o ai na tetele ni a latou fesoasoani? O Ekalesia taitasi, e le i alo i ata o le niu Ekalesia. Moni lau faamatalaga, e sili atu tupe Ekalesia i lo le au milionea ia e feoai, lea e feoai nei ma maua a latou tupe i konekarate tetele. Na mafai foi ona fesoasoani latou ma foai nisi o seleni, ae le i oo i le tele o le foai na tuuina mai e Ekalesia. Aisea? Aua foi e talitonu le Ekalesia o lo latou valaauga lea o le fesoasoani i tagata puapuagatia. Aisea la tatou te toe foi, e pei o le saunoaga a le Afioga ia Laaulialemalietoa, aisea tatou toe vane mai ai le mama ua uma ona folo, o le tupe ua igoa, ua malamalama i ai sa e foai le agaga mama, na e tuuina atu ia mai e le Atua le lagi sau faamanuiaga. O ai la tatou tatou te toe tau e pei e si tulaga foi lele ua ave i le Atua lau taulaga, ae fai atu le Atua, leai, toe aumai lau taulaga leaga lea e le i uma ona totogi lau taavale lea. E lagona vaivai lena. Ae lau Afioga, lau Susuga Tuilaepa ma le Faafofogaaga Samoa, e sao lava lo outou mau i le amataga e le i sese. Na sese lava matou i inei i lenei Tulafono, ma e le moomia ni tatou o sese, a tatou totoa, faasao leaga o le Atua e ona tatou, o le Atua foi e ona tupe, ia ma e le mativa le Atua lea tatou te auauna i ai, lau Susuga Tuilaepa. Tai, maa o tai i le vaega lea. Faamatala e a pe ana faapea foi lele lea la la tulai mai le tatou le Malo fou. Faamatala e faigata i Ekalesia pe a ave i ai pe a ave i ai se augani, pe a ave i ai se talosaga a Ekalesia e alolofa maia i le tatou Malo e fesoasoani mai i le vaega lea. Nai lo le faatonu malosi e totogi latou aitalafu. Le a se faamatala e a se vaega faapea? E talitualima Ekalesia pe a ave faatalosaga faapena. Le auala mamā la lea ua e saunoa i ai. Le auala faatamalii lea, le auala faa-Samoa, ma o le tofa alofa lena mai le Atua. A e moomia, a o moomia se, e i ai se manaoga, se manaoga o lo o ia te au, e tatau ia te au ona ou ole atu Tuilaepa, e i ai ia lou, e i ai lou, lau faalavelave o lo o fai, ou te moomia lau fesoasoani. Ia ona pule lea ma fai lau filifiliga. O le auala lava lena e tasi, e le suia lava le auala a le Samoa. O le tatou te tamo, tatou te totoma i auala talafeagai lelei. Ia, ma i ai foi taimi e mu, e laina ai lenei pito, matou te moomia se faamalu. Ia, i ai foi se taimi e tele ai tafega i le la pito, latou te moomia se auala, e tatou te faapena. O le auala lena Samoa, ma e sili atu lena i lo le auala faamalosi e tausaili po o ai e pule le mea lea ma le mea lea ma le mea lea, o se auala faumalo tele lena auala. Ia, e pei o le e masani lava ona talanoa ai le tatou polokalame, e pei o le vailusi lava lena, o le vailusi, vailusi fiapule lena o lea e tele na afaina ai mea. A lea ua e maua tonu lava lau susuga i lau Afioga i le Failautusi. Ma e le mafai e le alo foi i le ata o le laau le ta talanoaga i ituaiga tulaga faapea. O i le ituaiga, o le ituaiga, o le upu lea o lea e pei o le a? O le mea o le fiapule. Moni lava. A o i foi la le, ou te talitonu foi i tele o ekalesia ia na tetee i le tax. It's not so much o le tax, ae pei o le faatonuga e faatonu atu e totogi le mea lea faapea ma faapea le mea lea. Moni lava. E tatou, pei foi la o lea e taumafai mai lava le tala ia Iesu. A tatou valaau, tatou fika i le faatonuga a Iesu na fai i Peteru. Tatou te le iloa po o le a le gagana a Iesu, ka moe lava ma le ofe seia ta i le mea. Ua kelekele fia poto au tama ia e, a. Ae pei o i ina tatou te tilotilo i ai, ai o le mea lea ua tetee ai le tele o ekalesia, ona o le faatonuga malosi ua avatu e totogi tax. Ia, anyways, ka o ese ma le vaega lea, ua manino le vaega lea i lau faamalamalama, faafetai tele i lau susuga i le usugafono ananafi. Ananafi o le fono mulimuli, ioe, o le toe fono foi o lenei tausaga. Se aumai se talaga, o le a se aotelega o le mea na vaaia e le tatou atunuu i le aso ananafi? Faafetai i le Atua i lona filemu. O le tulaga lea ia Samoa a oo mai i tulaga tetele, tatou te vaaia le nofo tatalo o faafeagaiga ma ekalesia, aemaise foi ia tui o le mulipapaga ma feula le mulila ma tuulagi le tatalo a nai o tatou matua. Le saogalemu lea na outou silasila mai i ai, leai lava se gaee. Lea foi la ua oo mai ina faatauto i latou e toafitu, viia le Atua ua i ai nisi pou tetele e fesoasoani i le Malo o Samoa i le fauina o ana Tulafono ia ma le faafoeina o le sa folau i so o se vaega lava e tasi. Manaia le faafoeina foi e le Afioga ia Papalii, le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia le gata foi lea, ia lea foi na tuu le avanoa i so o se pito, sausaunoa foi le Afioga i le Palemia, ia lea foi na outou silasila mai, la foi na fai ia le avanoa e sausaunoa ai foi Tuilaepa le, o ia o le Taitai o le Itu Agai, ia tainane foi nai ana fesili, ia ma lona naunau lava ina ia mafai ona faatauto nai tamaitai toalua, pei o lona ia naunautaiga. O le tulaga lea faataitai le galue mai ia. Ae i le taimi e tasi, lea sa mau le toovae le susuga i le Papalii, le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma faasino le Tulafono e tatau ona uia ma mulimulitai, ina ia au le tauola, au le fagota, ia ae le gata i lea, ia malupuipuia Tulafono tauave a le Maota. Lea foi na outou silasila mai i le tele o nai tamaiti i totonu o le Falefono, ia manaia foi sia vaaiga, le vaaiga lea na tapena mai foi i ai, aua o vaega uma ia e tapena i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma le galuega foi lea e galue mai ai le Sui Fofoga Fetalai, o le Failautusi o le Maota, ia faatasi ma le latou foi aufaigaluega, ina ia malupuipuia i latou uma i totonu o le Maota, ia faatasi foi ma i latou o tua Maota, leoleo luma Maota, ia ma ia mautinoa e leai se mea e ono gaee, leai se faafitauli e tupu, ia lea na matua iu lelei mea uma, faafetai e ese foi le lagona o lea aso. Faafetai Vaa, ua 31 le aofaiga o le tatou aiga na ua i ai. Na ua toe fia ni numera moomia mo le 2/3? 2/3 e tatau ona maua e tatou 34, o lona uiga la toe toatolu lea e totoe. E moomia lava le 2/3 lea aua e i ai Tulafono Faavae e alagatatau ona i ai le malosiaga e tatou te suiina ai pe afai o ni Tulafono e le talafeagai mo le taimi nei, ia ae tainane ia na ia faaleleia le agai i luma o le tatou Malo e tautaulia pe a le oo tatou i le numera lea. Ia, ma e i ai foi isi vaega e pei ona e silafia, Tuilaepa, i Malo faatemokalasi, a le ausia lea, ia, o lo o i ai auala foi o pelepesite e tuu le avanoa e mafai ai ona palota uma mai i latou ua lesitala o latou suafa palota 21 tausaga agai i luga, ia po o a foi nisi auala e mafai foi ona tatou galulue ina ia faamanino nisi o sui faipule mai le Itu Agai e talitonu o auala ia e manuia ai o latou itumalo, ia faatasi foi ma e manatua foi i latou e le gata i o latou itumalo, a o latou aiga, ia faapea foi le atunuu, o le tapuaiga mai i o tatou aiga i fafo, pe afai latou te palota i se auala e manuia lautele ai le atunuu i lo manuia ai na o se pati. Malo faafetai. E ese mai i le vaega na ua e taua Vaa, e i ai se isi faiga e toe ono maua ai ni sui se toatolu, pei la e toe i ai ni faamasinoga pe a toe, e toe i ai lava se isi auala e ono maua ai sui ia e tolu. Aua o le mea manino a le Tulafono lea e le mafai ona toe toe laasia e le isi faipule mai le isi Vaega Faaupufai i le isi e tusa o Tulafono ia ua uma ona fausia nei. Ae i ai se isi mea faapea e toe fia, oi, a fai nei la ae fai sue ia e tolu, ae manuia, o le a la le tulaga i ai? Ua maua i ina le 34. Ia, e pei o le tonu lea lea tatou te faatalitali i ai, ia o le afioga ia Toomata Nora Leota, ia o se tatou sui mai i le itumalo lea o Sagaga le Usoga, Sagaga 2 lea, ia faapena foi ma Aana, Aana Alofi. Ia a tatou maua uma ia vaega pe a toe fai faiga palota, ia o le tolu mautinoa lea e maua ai le tatou 34. Ae afai e leai, o lea la ua e fesili loa i le auala lea, ia manatua foi la e i ai nisi auala e mafai ai ona tatala la le tulaga lea aua o lea e noanoatia lau lua taeao Savaii i le leai o se tatou tulaga lea faa-independent po o le tutoatasi. Afai la e mafai ona tatala malie aunoa ma le o i latou nei toe fai faiga palota le i totonu o le isi pito, ae fai loa la le avanoa e mausali ai ia le tutoatasi, ae i ai nisi o latou e me'i i le tutoatasi, ia ona tatou iloa lea, tele lava le avanoa tatou te faaaogaina ai le power la lena, pe a faapea e tupu le vaega lena, e fua foi la i le tulaga e sui ai Tulafono, ia aua o le tulaga, o le tulaga na o Tulafono faapalota, ou te iloa lava la e i ai le avanoa e mafai ona sui ai i totonu i so o se fonotaga e fai e i latou pe a avatu se mataupu e talanoaina lea vaega. E i ai le ma faasoa ma se tasi o uso i le aso ananafi. E i ai se mea foi lele e ono open ai se account i Samoa e lafo atu ai le $1, $1 per person e lafo atu i Samoa. A $1 pe $5, ioe, e lafo sao atu lava i le tagata e fast supporters around the world. E mafai ona i ai se account a tatou i ina foi lele e faigofie ona po ua faaaoga i na mea o cash app ma tulaga faapena pe leai, e i ai se faiga faapena. Ona taumafai loa lea e le develop se tulaga faapena e fast supporters uma i le lalolagi, ina ia aua ne i toe tagisa i le $100 upwards, a ia mafai pe $1 i le $5. A faapea la e $500 tagata e alu atu i le $5 na i Samoa, o le a se vaai ai a le tatou aiga? O lea ou te talanoa i le lotoifale o le tatou aiga. Faafetai tele lava Tuilaepa mo le toe faamanatu mai o le mataupu lea. O le mataupu lea mai le fofoina a o taumafai e lesitala tatou sui mo le tatou palota tele, le general election. Sa tapena ai lava le vaega tonu lava lea e te saunoa ai, ina ia mafai ona lesitala ai ma avea foi le gata o oe o se sui, o le sui mautinoa lava o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o lena ua mautinoa lea ua i ai lou sao foi mo tatou tupe, e tupe galue e faatino ai a tatou galuega, tai pei la o le totogiina o nai o tatou loia, fesoasoani i nai o tatou sui ia le pe a fai a latou court cases, ia faatasi ai foi lea ma tatou tulaga ia o road shows ia na fai, ia po o le a lava le tulaga e moomia e le tatou aiga, a o la i ai le tupe e toomaga i ai i tatou. Ma ou te iloa o le tulaga lena e taatia tonu lava i le afioga i le tatou teuoloa, aua o lo o i ai lava le tatou teuoloa i totonu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le afioga lea i le Minisita ia Leatinuu, ia ma le afioga i le Minisita ia Mulipola. O laua foi ia o lena e i ai le system lea e te taua, ma ou te iloa e le o toe mamao, ae mafai loa ona aliae mai i se auala faapitoa ma se auala e le gata e lesitala ai atunuu i fafo, ia faapena foi le lotoifale o i latou i Samoa nei. Ma sa i ai, sa aua i ai le talanoaga ma sailiili i auala faafaigofie ina ia faatino ai le fesoasoani mo le tatou aiga e ala ia i latou o lo o alolofa mai, ia pe avea foi ma sui aloaia o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Vaa, o lau afioga, o lau susuga, o lau fetalaiga, o le aao tusitusi o le tatou aiga. O lea ou te talanoa pea i le lotoifale o le tatou. E i ai sui, o lea ou te talanoa i le sui lea o le tatou aiga mai mai Ausetalia. Faamanuia le finagalo. Ioe. E i ai se vaega o lau galuega faafailautusi e te reach out ai i tagata ia ina ia mafai ona toe maua se fesootaiga lelei ma toe faamanino ma faamalamalama lelei mafaufau o tatou supporters, ioe, ioe, ina ia aua ne i i ai se vasaga i lo tatou va feagai. E i ai le talitonuga Vaa o le a matua tulai mai oe o le ao tusitusi o le tatou e tumu lota le fiafia lota faalogologo ae le manumalo le mea lena ia te oe, manumalo le toe saili o le taimi e toe fesootai ai ma toe tala ma toe soalaupule mea i le lona sologa lelei. O le a sou finagalo? E talitonu e le o na ma le laina, e le o lilo ia te oe le tagata lea ou te talanoa atu ai. Faafetai. E fai lava sina ogaoga teisi o le mataupu lea e te saunoa mai ai, ona sa tatou faipaaga lava ma sia foi tamalii mai lava le amataga. E le o po foi ia Malae i le tele o lona sao i le vaitau o le mativa ma le tauatinaeina o le tatou aiga. Ma e sa faapena foi ona ave i ai ia tusi faapitoa lava a le Afioga foi i le Taitaifono, ia ma i matou sa tau faafoefoeina mai lo tatou aiga, ae le i tulai mai lava i se tulaga aloaia maualuga i lena foi vaitau fou, ia ma e manatua pea ia lona ia foi tauau malosi na tuuina mai. Ia ma sa tuuina atu foi ia auala o la e silasila le tatou aiga o le Faatuatua, le Atua Samoa ua Tasi, le Taitaifono ma le Komiti i auala aloaia ma auala pulea lelei e le moomia ona faasalalau teisi. Ia ma e le na pau lea o se tulaga na i ai, sa i ai foi ma nisi o tamalii mai nisi o atunuu sa oo foi o latou lagona e pei foi o le lagona o sia foi tamalii mai le tatou aitele i Meleponi, le Esetete o Vitolia i Ausetalia. Peitai ane, e i ai lava le puipuiga a le Komiti, e i ai auala e ao pea ona uia ina ia fofo alamea. E aua lava ne i mama atu i taloa mama i fea lo tatou sese, ae mafai lava ona tatou talatalanoa soalaupule ina ia nofo lava i totonu o le tatou aiga o tatou tiga. Faiva lava o Tuifiti e ao pea ona lililo, e avatu aumai, ia peitai ane a siisii lava le tai, ia foliga mai ua le malu ai i totonu o lo tatou aiga. E pei o le mafuaaga lena na vaai atu ua matetele mai foi sia tamalii. Ae e tau lava ina ia outou silafia Tuilaepa ma le mamalu o le faafofogaaga a Samoa, o lo o galulue foi le tatou Komiti i le mea sili e oo i ai, ma e le tasi foi se mataupu o lo o soalaupuleina. E tele mataupu e le gata i tagata taitasi, e le gata i setete taitasi, ae faapena foi mataupu tauave i totonu lava o le lotoifale, tuuaia le faigamalo latou ia. Ia ma e lea ua e saunoa tonu i le auala e fofo alamea le mataupu. Ma o le moomooga foi lena, o le moomooga lena ia alualu lava tatou toe agai mai, o tatou o le aiga. Ma e o le aiga e faapena ona i ai o tatou taitai, taitai le matai, ia po o le matua, tama ma le tinā, ia ma i latou uma tatou te o e gaosi ma fau ina ia manuia le aiga. O le aiga e tatau ona i ai sona faavae, ma o le faavae mausali lea e tutusa pau uma ai aiā uma o tagata. E le faapea o le a faasavali le isi ae afisi le isi, leai. O le mataupu e tatau ona soalaupule lelei ina ia manuia tagata uma. E pei o lau tali atu lea, ae ou te augofie e pei ona e saunoa ai, e talatala atu le avanoa lea ina ia talatalanoa pea ma sia foi tamalii ua iloga foi lona tulai mai mo i tatou. Ae i le taimi e tasi, e i ai foi o tatou faavae e tausisia ai ina ia manuia lautele le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faafetai Vaa, atamai le tali. Atamai, ioe, mea tonu lea tau o le atamai faale-Atua, ia e fa'i foi o le manatu lena, ia a o le vaai lautelega, ioe, i le mama atu o le tatou aiga i fafo. Ae la mau pea avanoa, e aumai pea e le Atua avanoa e talanoa i le uso ou te le masani ai, ioe, ae tutusa ma matafaioi. Pei o maua lea i fafo nei na lafo mai i ai le faatuatuaga o le tatou aiga, ia e faamaopoopo lana community ina ia mafai ona fesoasoani Samoa, peitai ia ua ese. E ui i lea, ia tao ese ma lea vaega. E le o toe tele se ta taimi vaa, a o le vaega mulimuli lava o le toe lua, toe tolu nai au fesili i le vaega lea. O le fono lava lea ananafi, ioe, ina ne i te i ua le atoa sou taimi mulimuli pe a uma le ta talanoaga. O lena e te i Samoa. O le a le o lea ua faaaoga e Tuilaepa lana fesili mulimuli ma lana faaoioi i le Fofoga Fetalai se i avatu se avanoa se i fai lana faafetai i vaega fou, peitai ane, ua avatu le avanoa ae toe sau e toe monomono mai ma nai nisi mataupu ia pei ua toe. O le a se vaai a le tatou aiga i le tulaga lea? E ono toe afatia ai pe a toe ave i ai se manatu alofa? A o lea faafetai na le i faaauauina le mataupu ananafi. Ma le faaaloalo. Ese le maioio o matafaioi tauave. E pei lava ona e silafia e le faatonuina foi e le matapia le manaia. Ae i le tulai mai o le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Susuga i le Papalii Lio Masepau, ma eu foi ia lona ia tamaoaiga i le aganuu ma lona paeina faatamalii o lona ia valaauga. E ui lava na tumatila lana ia faaiuga aua na o ia e le mafai e se tasi na luiina, o ia o le poutu o le faletele o Samoa e tolu ai pillars po o pou tetele o le fale o Samoa. Ae maeu lava lea tamalii. Ou te le faapea ua ou viia ona o lea i le FAST, leai. E matua meaalofa mai le Atua lona faafoeina o vaega ia. Aua foi, a agai tele foi tatou e faasasa le susuga ia Tuilaepa, ona o lona tulaga aloaia, o ia o le taitai o le Itu Agai, pei foliga e le o atoa le temokalasi, le temokalasi lea tatou te pepese ai. I lau lava vaai o le te le talanoa atu ona o au Failautusi o le FAST, lea ua talanoa atu au o le matai Samoa. Na ou faafetai i le Afioga i le Fofoga Fetalai, lona tuu avanoa ia Tuilaepa. Ioe. E tatou te aoaoina mai ai foi nisi auala e mautinoa ai e le o taia faafala le valaauga o le Afioga i le Fofoga Fetalai. E le o taitai foi faai'a o matau lana tofa. O lana tofa faitoatasi, e pule foi ia lana tofa. Ma o le tofa la lea e manuia ai Samoa, i lau na vaai. Ou te le faapea ona ou te sapasapaia ia Tuilaepa, leai. O le tulaga faatemokalasi lea ou te talanoa atu ai, faamatai Samoa, ou te faafetai atu ai i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ona e tutoatasi lava ia e le mafai se ua se tasi. Ae le taimi e tasi, na ia tuuavanoa, e pei foi na ia tuuavanoa ia i tatou i le faatuatua i le Atua Samoa tasi, ma e tatau ona paleni lana ia galuega. E le tatau ona tilo faatilotilo masae ma faitau masei, e le tatau foi ona faapea ona o Tuilaepa o le o se tagata polokiki ua leva, ia po o le a se label e ave i ai, leai. O Tuilaepa o ia o le taitai o le Itu Agai, e tatau foi ona maua se avanoa o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Faafetai Vaa. Faafetai lau Afioga i le Autusi. Ia, toe tasi lau fesili. O le pae mai luga, le pito i luga o le fale, i le tupulaga talavou le ofu eseese uma lava tamaiti, e leai se tonu. O se faamoemoe ola, o se faamoemoe lelei tele mo tupulaga. A o le a le faamoemoe e faafia le tausaga na saofafai tamaiti i totonu o le falefono? E i le i ai pea i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ona tuuina atu lea o le faatonuga i lana ia Matagaluega lea e i ai ia le Failautusi o le Fono, faatasi ma i latou uma e paeina ia lo latou lotoifale, ia auala talafeagai lelei ina ia manuia lautele le atunuu. Ia silasila la, e tatou te maitauina ia e eseese tausaga o tupulaga o alo o Samoa lea na lolofi atu ma na tuu i ai le avanoa e le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aemaise foi la latou Matagaluega ina ia faatino ai le aoaoina e maua foi e latou le lagona e le gata i felafolafoaiga, a o le nofo ai i totonu o le Palemene, o le Fono tele a Samoa i totonu o le Palemene i Tiafau, Ua o se faamanuiaga maualuga lea, o le a le galo ma e teufatu i o latou finagalo, ia ma o i ai foi nisi talavou na i ai i totonu, tatou te matauina e ono avea ma lu'i ia i latou le avea ma faipule o itumalo i le agai i luma. E le gata la na maua e latou le lagona, e le gata latou matauina ia saunoaga ma fetalaiga, ae na latou vaavaai foi ia fefinauaiga ia faatasi foi ma le faatinoga o le galuega i body language. Ia e le gata i lea, o le tulaga foi lea o le faasinomaga, le atmosphere lea na i ai. E, o se faamanuiaga e le mafai e faleaoga ona tusitusia i lalo, e le mafai foi pe afai ni a latou suesuega mamao, ni research, ona tutusa ma le lagona lea na latou maua ananafi. Ma e i ai pea ia i latou le faatagaga, e le gata ia manuia lautele Samoa, ae ia mafai ona faafetaui foi i fanau e le gata i tama, faapea foi tamaitai, ia ma e le fili, e le fili mai foi i se nuu, ae faapea ona fili mai ia i latou mai i totonu o ni faleaoga, ni faalapotopotoga, ina ia manuia lautele ai Samoa. Manaia tele lea vaaiga, ou te le iloa i sau silasila, ae ou te faafetai i le Matagaluega i le faatagaina o lea vaega. Faafetai tele Vaa, ona e tasi lea tulaga faataua i le atunuu lenei o Amerika. E i ai tamaiti o aoga mai a fanau, ou te le iloa po o le high school po o le middle school, e fili mai la top students, pe taitasi mai lea lua, na alu lea o le latou field trip e alu agai i le fale paepae i le foi i le White House a lenei atunuu. E o i ai tamaiti e o e fai ai latou, e observe i totonu o le, e i ai latou vasega faapitoa na pei e oo loa i ai totogi o le tamaitiiti, ona maua lea o lona avanoa e alu ai e asiasi le a foi, i le fale paepae. Ioe, o lea la ou te ou nofonofo lava ma ou matamata i i ananafi i le fonotaga, ia ma ou faapea, oh masalo o se faiga faapea lea ua ou tilotilo i ai, lea ua agai i ai Samoa. O tamaiti la ia na saofai i o mai Samoa atoa pe mai i se certain city po o se le a se, le a se fea mai ai tamaiti ia? Tamaiti lava ia na fili mai lava e latou mai ia Samoa atoa lava. Manaia. O i ai le atunuu atoa i totonu i le i fanau lea na tou silasila mai ai. Manaia. Faafetai tele lava. O le faafia la na fai, e le i iloa pe faafia na fai i le tausaga po o faatasi pe. Ou te iloa pe a le faatolu pe faafa i le tausaga ona tupu le mea lea mai totonu lava o le o le Matagaluega lea a le Afioga i le Fofoga o le Maota, po o le Failautusi o le Maota, aua pei o ia lea e avea ma Pule Sili i totonu o le vaaiga o le, o le Maota o Samoa. Ia, lelei, faafetai, ua ta agai mai le siui o le vaega mulimuli lea. Aumai lou tuatusi, e tatau ona i ai se P.O. Box, o i ina la te, te send atu ai le vai lea ia te oe, e tilotilo i ai ma e mo le tatou aiga, ia ae amata atu ia te oe, o lea ua ou talanoa atu, ae manaomia se tuatusi se P.O. Box, e te tago e text mai ia te au, ia ona ou faaoo atu lea ia te oe. O lea tasi le vaega o le o takoko talu seia taunuu mai le vaiaso fou, ia ma le vaega mulimuli o le ta polokalame se i ou a foi, o a ni mea ou te silafia o lo o galue ai lau susuga o le Failautusi ma le, mo le faaleleia atili o le tatou Vaega Faaupufai ma lana anavatau foi lea ua uma ona taoto. O afea e taoto ai le mea lena mo o le tailua paeaiga a le Palemia ma maea. Ia, ma se vaega mulimuli e le i oo i ai ni au fesili e faamaea mai le ta polokalame. Ma le faaaloalo. Faafetai. O le tulaga lava lea na e lea ua e fesili mai ai i le tatou anavatau, e leai lava se suiga mai tusa ma saunoaga lea na malele ai o tatou taitai faalauiloa, ma o le tulaga lena e mulimulitai. Pau o lea o le toe faaleleia atili o le tatou Faavae ina ia mafai pea ona manino ma malamalama i ai ia tatou sui uma, ia e le gata foi i lea ia ogatusa e tusa ma mau maumausali e pei ona faavae mai ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Ia, faatasi ai la ma le taimi nei, ia o lea foi ua galue le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti Faafoe, ia aua ni sailiga tupe foi mo le Kerisimasi, ia aua le faafoeina o tatou ulufale atu foi i le tausaga fou, ia ma e faamoemoe foi ina ia maua le avanoa e faipaaga atu ai i ni malaga, e pei amata atu i Amerika Samoa e latalata, ia ma Tutuila, oi Tutuila faapea foi Niu Sila i le lumanai, Ausetalia, ia atonu o le a oo atu foi i Meleke, a o le auga atoa ina i ai foi so tatou nofoaga maumaututu, ia se centre foi lea i ai lava se fale o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le ofisa e galulue ai se aufaigaluega pe toafa, aua le faamaopoopoina e le gata i tatou sui lesitala, o anavatau, o ni fesili mo le faaleleia, ia o ni sailiga tupe, o ni tapenaina foi ma fesoasoani i afioga i sui usufono, i afioga i Minisita, ia vaega uma lava na e tatau ona i ai ia se tatou nofoaga. I le taimi nei, o lo o galulue mai lava i totonu o le nofoaga sa fau mai lava i le amataga, ia ma o ia nofoaga o nofoaga lava na tuuina mai e le Afioga i le Taitaifono ia Laauli. Faafetai foi i lenei toa na amata mai lava o tatou faaaogaina ana aseta e oo mai i le taimi nei, so o se mea lava tatou o lo o faaaogaina pea nofoaga ia fale tetele e le susuga i le Afioga i le Taitaifono, Susuga ia Laauli, ia ma o lea e faaaoga i le taimi nei. Ia pei o mea na o lea ua oo i ai le galuega a le FAST, ona lea ua tau uma atu a tatou palota laiti, lea foi ua vaai atu 31 a tatou sui, ia ua tatau loa ona agai atu le Failautusi ia ma le Taitaifono ma le Komiti Faafoe ina ia faamausali so tatou nofoaga. E pei o vaega tetele na o lea e galulue i le taimi nei, ia a o le i uma atu le 2021 o se tausaga sili ona tele luitau, a o se tausaga sili ona manuia ia i tatou ona ua aumai le Atua aua le sa folau o Samoa nei ma taeao. Ia, o se matou tala atu lea lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa, a o lo o manuia tele si o tatou aiga o le FAST i totonu lava o Samoa nei. Talitonu o lo o manuia foi i tatou i atunuu e mamao. Vaa onosai mai si uso toe tasi ua paua ia te au si mea sia. Na ua i tatou eleele ia le virus. Na sau tala i le mea lea, o tulai mai se mea e faavesia ai le tatou atunuu po o faamolemole? Ia, na maua lava le talanoaga ma i latou sa mausali ai ni faamatalaga o si tagata lea na malaga mai i Ausetalia, sa lelei le puipuiina o ia, atoa lelei ona tui na i ai siaki atu, e le i mai foi i totonu o Ausetalia. Ia manatua la, a e malaga i Ausetalia e te agai i Niu Sila, na e faatali ai lea pue lau vaalele i Niu Sila e malaga mai ai nei. Ia e le o mailoa pe o gafea tonu na toe oso ai ia le vailusi lea, ua mafua ai ona maua ai ia sia foi a tagata. Ia, ma o le tulaga lena, ae o lo o aumai le faamausali mai ia saunoaga i latou o puipuia ia sia foi a tagata o lo o matua lelei le puipuiina, e le ono ave i tua se faamai. Pau o lea, ina ne i meaane afaina ai ma i latou lea na malaga mai i Ausetalia Niu Sila. I le faafitauli lea. Ma o la foi la ua taofi uma i latou na i se nofoaga tuufaatasi e sailiilia ma toe fai ai nisi latou test ina ia avatu i fafo pe i ai lava se isi o le pasese lea o afaina mai e pei foi o sia foi tagata o faaletonu. Ia e faafetai lea ua e faamanatu mai, tatou tatalo i le Atua. O a nei faamai e tatou te mautinoa o le Atua e pule i faamai, o le Atua e pule i le soifua, ia ma o ia foi pule i le tatou manava. Faafetai ai lenei Atua alofa tiga lava na ave i taua tagata leaga, ae alofa mai pea ia i tatou i tusa ai ma lona ia agalelei faifaipea. Ia, faafetai tele, ou te iloa lea ua tae i le siui o le ta polokalame i le aso. Ae pei ona faailoa pea Samoa, o le ma talanoaga lea o le taimi o le tatou polokalame ma le failautusi o le Faatuatua i le Atua Samoa i aso lua taitasi. Ioe, ia pei ona i ai le faatalatalanoaga e pei e agai lava i le lotoifale ma le vaai ma le galuega faaao tusitusi, ia aua lava ia le taumafai e atinae ia le tatou aiga o i ina le solid foundation o le Malo fou. A healthy le FAST, e healthy foi le faigamalo fou, pei o le mea lena e apaapa ai lava i le tatou i le failautusi o le tatou vaega. Ia manatu o lea ua faagata i i le ta polokalame, o lena foi ua e faamatafi ia e tusa o le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia ae Samoa e, ia o lena le toe ki mai lau laau i le aso Lua o lea vaiaso, ia ma te toe talatalanoa atu foi, ia ma toe avatu pea updates e feagai ma le tatou aiga i totonu o le lotoifale i Samoa. Aua le faapulevaleina, o lea ua aumai le fanoga o le tatou failautusi, e le o se faamai ua uma, ua maea ona fai tui o lona uiga o le siama ua vave ona mate. Ioe, ma faapena, ia o tulaga foi o le usugafono ananafi, o lo o paelago lelei na paelago ia le fonotaga a Samoa, pei o tala fiafia ia, ia mo i tatou i lenei aso. Mo lenei afiafi, ia faasoifua maia ma faatofa maia i le tatou atunuu, tatou e feiloai i le vaiaso fou. Faamalo mo le tapuaiga, tapuaiga tatalo. Faamalo mo o a outou galuega ma e matou te manatua pea lo outou tautiga. E matou te lagona le fiafia ona o lo outou lagolago mai aua o le tatou Malo. A i ai lava lou talitonuga, a tiga le vae, e tiga foi le lima. A fiafia ia le vae, fiafia foi le lima. Tatou fiafia faatasi, sii faatasi le viiga i le Atua o lo o manuia pea lo tatou atunuu e ala lea i la outou tatalo ia ma lo outou fesoasoani i lea aso ma lea aso. Ia, faatasi ai lea ma se matou tala, e i ai lava le naunautaiga ina ia manuia mea uma, peitai ane o le tagata o lona ia natura sese. O le a foi se sasi ua le talafeagai i la outou faafofoga, ia faamagalo, ae alofagia e le Atua, tatou toe feiloai foi i le vaiaso lava lea i le taimi e tasi, ina aua foi se faaopoopoina o tatou tala mai Samoa nei. A o lenei itula, soifua ia. Soifua ma ia manuia. A feiloai. Soifua. Ia Samoa lena, ioe, matagofie le lipoti mai Samoa i le mea pei ona faafofoga i ai, ia o lo o faapea ona faailoa mai nai, ioe. Mo le taimi nei, ia, o le a ta atu se pese le vae tatou foe, ona o foi mai loa laia lea, ia ona faaauau atu lea o le tatou polokalame e tusa o le uso i le talanoaga mai le leitio i Ausetalia, ia ma tatou agai atu ai i le faaiuga. Mo le taimi nei, usi mai lau faafofoga. Lo'u nuu lenei na puaina mai le la, na foaina mai e le Atua le Tama. Sopoia le tele o vasa pe a ou fai malaga, la'u Samoa e pele i lo'u agaga. Lo'u nuu puaina mai le la, foaina mai le Atua le Tama. Aso uma o te pese ai ma vivili, lona lafu le mua mai tafe laiti. Lava le taeao sulugia e le la, fai galuega uma ma le filifiliga. Sina o lou aku i le vevela o le la, feifo i o mata mitigia e le palapala. Lo'u nuu puaina mai le la, foaina mai le Atua le Tama. Aso uma o te pese ai ma vivili, lona lafu le mua mai tafe laiti. Aia le tinā toatuli i le la, tō laau aina mo le aiga. Aia o le tama ma siona o pema, sauni le faagatai le suasua mai o le tai. Lo'u nuu puaina mai le la, foaina mai le Atua le Tama. Aso uma o te pese ai ma vivili, lona. Ona lafu le muga mai Tafelaiti. Talosia aua ni o mai ni pua, ua ngā le papa i lona aia ua le susu mo le la. Ana mau galuega ua talai o futau, e ai se faafiti ua o mai le valaau. O o nu'u puaʻina mai le lā, Foaʻina mai e le Atua le Tama, Aso uma o te pese ai ma vivii, Lona lafu le uma mai Tafelaiti. O o nu'u puaʻina mai le lā, Foaʻina mai le Atua le Tama, Aso uma o te pese ai ma vivii, Lona lafu le uma mai Tafelaiti. Le siufogoga o le taeao fou ma ana atamua mai Apia ae usi mai le faafofoga. E $91,000 tālā le aofa'i atoa o le tupe lea ua atofa atu e le Matagaluega o Faatoaga faapitoa lava i polokalame mo le malupuipuia o ituaiga o niu o lo o faavaeina i le lisi o laau puipuia a le Pasefika e alu ai le $26,099. O polokalame mo le puipuia ma le toe totoina o niu aua le soifua manuia i totonu o le Pasefika e $46,523. Polokalame mo le siitia o tupe faafaigaluegaina aua le atinaeina o le niu e $18,438. I faamaumauga o tupe ua mafai ona faasaoina mai e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva e tusa e $320,000 ina ua i ai le fuafuaga e faia faaaliga a le aufaifaatoaga i o latou lava nuu po o itumalo nai lo le faitasi mai i le taulaga i Apia. Sa le gata i le faigata ae o le taugata i le aufaifaatoaga i nuu i tua ona aualā mai i ai. Ae o le atinaeina lava ia o le niu i Samoa lea ua aliga mai le Tala Faaopoopo Muamua o le Tupe Faasoa e faaalu i ai le $91,000. E tapuni ane le taimi faatulagaina mo le faauluga o faalavelave i le Faamasinoga Faasaga i le palota laitiiti e na o le 2 tagi ua faamauina aloaia e le Ofisa o le Resitala. E aofia ai le tagi e le sui na tulaga 3 mai Sagaga 2 ia Fata Ryan Schuster sa tauvā mai le fua a le FAS faasaga i le matai o le latou nuu o Afega ua manumalo i le nofoa o le itumalo Maulolo Tavita o le HRPP. O le isi tagi o le Leimalefaga Fonotia Neemia o le HRPP faasaga ia Maiava Fuimaono o le sui manumalo o le FAS. E ui ina ua uma ona faatauto faipule manumalo o faasaga i ai tagi faalavelave a sui o la itumalo, ae le o iloa ai le taimi nei se aso e valaau ai nā mataupu e lua i le faamasinoga. Ae o lo o faatali pea faaiuga a le Fofoga Fetalai mo sui tamaitai e toalua a le HRPP lea na faamaonia e le Ao o le Malo e faatauto ae teena e le Fofoga Fetalai talu o talia ai le maea ane o taualumaga faaletulafono o le palota laitiiti. E $20,000 lea ua faasoa atu e le Minisita o Tupe i le Tala Faasoasoa Faaopoopo o le 6 masina o totoe o tausaga faaletupe, ma e 4 asosi ma faalapotopotoga o le a tufa atu i ai e aofia ai le PSA po o le Asosi o Tagata Faigaluega a le Malo, Asosi o Tagata Faigaluega a le Sami, Fono o Tagata Faigaluega a Samoa po o le Samoa Workers Congress ma le Asosi o Tausi Soifua. E oo mai nei o lo o talia pea e isi faalapotopotoga tumaoti a latou vaegatupe o isi vaevaega o tupe autū na faasoa atu ma lavea ai latou. E ui ina faapea mai le Afioga i le Palemia i le Fono ma Tusitala, ua fautuaina Matagaluega ina ia faatino uma nā fuafuaga i le masina o Novema. E $1.6 miliona tala lea ua atofa mai i le Tala Faaopoopo o le Tupe Faasoasoa a le atunuu e totogi ai faipule talu mai Aperila ma Me e le i totogia. O se tasi lea vaegatupe o le a aveese mai Tala o le Tupe Faaopoopo e $21.85 miliona tala. I le saunoaga a le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Ale Molioo i le Palemene i le vaiaso nei, ua taua ai e $19.47 miliona tala o tupe faasoasoa mo le isi 6 masina o lumanai mai grants, ae $4.67 miliona tala mai isi vaega o fetuunaiga ai tupe po o tupe fetuunai e tupe faaalu. Ma ua taatia atu ai nei lena tala faasoasoa faaopoopo le tupe i le Komiti o Tupe mo le isi 2 vaiaso. E lata i le 300 tagata i le motu tele i Savaii lea sa mafai ona faatino i ai e le vasega o fomai Saina siaki masani ai e pei o le maualuga o le suka ma le toto ae o faatalanoaga i le tausia lelei o le soifua maloloina. O le asiasiga lea na malaga atu ai le Afioga i le Minisita o Matagaluega ae na taulamua ai le vasega o fomai Asia o i Samoa i le faapaaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Malo o Saina. Na talanoa ai le sui o le Malo o Saina i Samoa i le taua o le soifua maloloina o le tagata e tatau lava ona ave i ai le faamuamua, ma ia fai meaalofa atu ai i le falemai i Sataua ma Fuailalo. O le vasega o fomai faapitoa mai Saina molimauina e gasegase le faigata ona faia fesootaiga ma tagata mamai, ona e le gata ina e le matala le gagana faa-Peretania, faigata ai ona malamalama le mai, ae le iloa foi faa-Samoa. Ona taumafai lea o le isi fomai Saina e faamatala le nanu a le isi fomai Saina ma saga nunumi ai le mai e pei ona molimau. Peitai, o se faamanuiaga i tagata o le motu tele le oo atu i ai o le asiasiga fomai faapitoa mai Saina. Ua maea tulai ai le Faamasinoga Maualuga mo le taimi muamua le tama talavou ia Edward Ulberg o Vailoa Faleata, o molia e leoleo le alii i le fasioti tagata afua mai le maliu faafuasei ai o lona toalua ae o lo o maitaga. Peitai, ua toe tolo atu le mataupu lenei i le aso 10 o Fepuali o le tausaga fou o lo o faaauau pea tapenaga o faamaumauga o lea soligatulafono mai le Ofisa o le Loia Sili ma Leoleo. Ae i le lipoti a leoleo i le taimi na tupu ai lea faaletonu i nai vaiaso ua tuanai, na faamauina ni manuaga tuga i le tino o le tinā mai se mea maai na faaaoga i ai. Saunoa ai le alii Komesina Lagolago Auapaau Logoitino Filipo, ua fesiligia e le leitio polenisia le mataupu lena e ono toe faia nisi moliaga faaopoopo Edward Ulberg talu e maliu le tinā ae ua faitau masina lona maitaga. Siufofoga o le taeao fou ma ana tala mai Apia, faaopoopoga i le aso a taeao. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Ripio's Tuna Market i te tonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le te te se nei mai mau. A fifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai fapito i te tonu, vai i masai pape o se pomu. Vela mai loa o le tama se whaalai. Ngā pese ange so le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. ta te toe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. I le taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. E pau, e te tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea le Auripa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai nei. E maua uma i nā se te alu atu uma sound le Auripa's Junior Market, i totonu o le aai o Long Beach i le 521 o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, 90805, o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rupio's Junior Market. O nei la o tatou faasalalauga faapisinisi, ia e pei ona outou faafofoga mai ai ina ua vaai atu tatou taimi ua 2 minute e tea i le itula e 9, o lea ou te vaai atu ua toe 40 minute o lau tautua mo oe i lenei vaega o le afiafi. Manaia le faasoa a le afioga i le aao tusitusi o le tatou Aiga Faaupufai, ioe, e tele nai mataupu taua, aemaise le tau faaiuiuga ia ma le tau tapena loa o le tatou ina ua fesiligia vaega, a o lea la ua taua ai, o lea ua amata tapena le tatou Vaega Faaupufai i sona nofoaga tumau. Ai e tai pei aua pei o le fale lava o si alii o Laauli le Maota Samoa, ia e le mea la lena e le aoga ai le tele o tala ona o lea e tele le aoga o Laauli, ioe, e le gata o le tagata na amatamea i le Vaega Faaupufai, ia e pei lava o si ona maota lava lea o lo o soli i le faamaopoopoga o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, ia po o le Maota o Samoa i Vaitele. O lea la ua faalogologo atu o lea ua agai le tatou Malo fou ina saili sona nofoaga tumau, tai pei o le Petesa, ioe, lea o lo o i ai le Hero PP i Naisogi i Apia. Talosia ia ia vave tulai mai. Ma e isi manatu lea mo tatou uma FAST supporters, ioe, manaia ae open mai Samoa se account foi lea po o se mea tau cash app pei o lea e masani ai tatou nei i Amerika, ioe, vaiaso $5, $1 i le $5, vaiaso uma ua te lava lena ma tele lo le tatou fai ioe, saili tupe foi lele fai ni alu ni mea ia ma le tauai misa. Le mea la e maua o le mea o le fai fai o le mea tauai misa ai ma tatou, ioe, ma le maua ai se nofo lelei ia ma toe feau ai loa mea na faia ina ia taumafai lava ina ia tulai mai se Malo e na te laveaia lo tatou atunuu. Le se i faaauau si vaega lea, lea e fetaui ma nai minute ia totoe, se i ou toe taina atu pea le mea lea, toe faafofoga mai pea i ai, ioe, leaga e fai si ogaoga, a o lea lava, o le uiga o lau polokalame, ou te le faapea ou te taumafai e faaleaga le tagata, ae taumafai ia maua se avanoa ia toe fesootai ai ma lea tagata aoga, o le tagata aoga sa aumai i ai le tusi e endorse ai le Vaega Faaupufai ma le community i Samoa. Pei foi la o le tusi na ave ia te ia, na aumai foi ia te au i inei i Amerika, ma e tutusa lelei, leai ma se eseesega, ae pei o le afuaga lea na ou manao ta te talanoa i i, ina ia mafai ona maua se taimi pe toe avaga ai le finagalo o le alii nei. A o lea ua fesili atu i le Failautusi, ia e i ai foi popolega o le tatou aiga fai, o le tatou aiga i ituaiga tulaga faapenei. O lona uiga, a ua fai lava le loto o le tagata, ia e le se mea faigofie. Ae lelei ona toe usi mai lau faafofoga i le tulaga lea e fetaui ma le tatou taimi o lo o totoe. Lea o le a toe tuu atu le avanoa, faafogafoga pea i saunoaga a le alii o Molioo Andrews ia ma le Leitio Australia. Tusa faafetai. I. No, tulaga foi lea o le faanoanoa foi lele ona o le leai o se accountability ma se transparency mai Samoa i mea nei, i suegatupe nei na fai. O le mea faanoanoa ai o le a? Ali Toleafoa. I. Tatou toe tilotilo foi la i le isi itu. A, e le mea lea o le imeli lea. A, o le imeli lea ou te tauaoina, lea ua print ina. A, o se tusi foi na avatu i Niu Sila, a, i le mafutaga lea i Niu Sila, e E ave la agai i le Tamaitai Palemia, a, se tusi complain, po o se tusi faasea, a, le imeli lea. Tulaga foi lea i tupe, le piopio ma le faaalatua o le faiga o tupe. A o lo o tuuaia ai foi le alo o Laauli, a, le alo o Laauli i le imeli, lea na ave i le Afioga i le Sao Faapito. O mea uma la nei, a, ua vaai loa i ai ma ou tilotilo au i ai, a, lagona ai lou faanoanoa. A, o i la lea e faavae ai lou faaseetuagalu ma le ma le lagolagoina o le Vaega Faaupufai, ona e ua le toe i ai sou talitonuga i le faamaoni. A, aua o mea laiti ia na amata penei. O manatua foi Toleafoa. A, o mea nei o sue, a, e le o e le pei o tupe o pisinisi, o pisinisi, a, e pisinisi o polofiti, e fai lau pisinisi e sue au tupe, polofiti. A, ke pule la oe le, le faiga o lau pisinisi ma le faiga o mea. A o tupe la o mea nei o suega tupe, o fundraisings, a. O le tagata e tago vale i ai ma tago sese pe piopio ona fai, o matua ou ofo ma ou faanoanoa. Malie la. O ke tulaga lea o le afu liligi o nai tagata. Pe 5,000, pe 2,000, pe 1,000. Ia, e matua, au ia e, o matua ou ofo lava pe a faapea i mea ia na ou vaai ai i le le faamaoni ma le piopio o tagata ia na matou galulue i le faiga o mea nei. A o le afu liligi o nai tagata, feau foi. Nai faafeagaiga sa tutu malosi fundraisings ia. Ae o le tulaga lena lea e lagona ai le faanoanoa. O le tele o le umia'i ma le faalatua, ma le le faamaoni ma le piopio o mea nei o fundraisings ia na fai mai Samoa, mai tagata i Samoa. A o lea lava e tau solomua i le aiga o le susuga i le Taitaifono. O le fesili la lea e tu mai mafaufau, e faafefea ona, aua o le upu foi lea a le tusi, a e faamaoni i mea iti, e tofia oe e pulea i mea tetele. A e 5,000, e faafefea la ona avatu se faatuatuaga ia te oe e te alu i totonu e, e lote ni tupe tetele. A lea i totonu o lou lotoifale lea e le mafai na fofo faafitauli nei. Pei o le tulaga lea ua lea e lagona ai le faanoanoa. Ia tulaga foi lea, ia, pei ua fai lava lau ia decision ou te le toe lagolagoina lava se pati i ai totonu Laauli ma tulaga faapena. A o le lagolago lava ia i totonu o lana faigamalo, ia, e le mafai ona aveesea. Malo lava. O le pei fai atu lea e Ia, o lena, e lua ituaiga tagata e lagolago i ai le uso ia Molioo. E le lagolago ia Laauli, ae lagolago ia Fiame. What's the point? O le a le uiga? O le a le aoga? O le a le toe aoga o ia tala? Lea ua nofo ma tuuaia le fanau a Laauli ma ia... Ou te le o iloa po o le a le issue, ou te le o malamalama po o le a tonu le issue. Ae le se, e i ai le mea tele e le fiafia ai le uso lea i lau tau faalogologo i ai. E le... Ona o lea e na te lagolagoina pea Fiame, ae na te le lagolagoina Laauli. O le mea lea e taumafai atu, ia toe sagatonu le finagalo o le uso lea, leaga o le tagata sa na lagolagoina le, ia le faatuatua i le Atua Samoa, a o lea la ua mei ese tauaimaa mai loa i totonu, ioe, ma fiafia ai loa ma le vaega ia support ina le isi vaega, e vanevane mai le vaivai, lona vaivai tele. Ioe. O lea ua toe faamatala i i e Molioo, ou te le iloa la po o fea le aoga na aoga i Samoa. Ioe. Aisea? Leaga e eseese la i i ituaiga mafaufauga, e eseese i i ituaiga faleaoga. Ma ua mautinoa i i le vaivai tele, le vane atu lava e leitio ia, ia atonu o la e foi e fiafia ia, ae mataulia foi le soifuaga ma le ola lea tatou te ola ai. O le mea lea o le ita, e le galo ia te au le aoaoga lea o le gagana Eperu na te faamatalaina o le mea o le tagata ae ita. O le tagata ae ita, leai se eseesega ma le mea ae elo. Ioe, o le mea ua elo, ua elo i luga o le fogaeleele. E lona manogi e le te le fia sogisogi i ai, e faatusa la i le gagana Eperu le mea o le tagata ua ita. E faapena, ioe, i le vaai a le... Ou te ita loa, Pe e te ita foi, e te vaai i o tatou foliga, leai ma se isi e fia tilotilo ia tatou. Ioe. Leai ma se isi e fia matamata mai ni ota foliga ae ta ita. Ioe. E oo foi i lata ita fanau, tilotilo mai ia ta ita o le matua, o ta ita o le mea valea. A, a ta ita. Aisea? E faamatala atu ai i ota foliga lota vaivai tele. A o le malie foi la o le mea, e, a e ita i le tagata, po o a faiga lelei a le tagata, ae a e ita i lena tagata, e oo mai lava le oti o faapena. Ia, vaai la i le ituaiga tulaga lea. O a ni faiga lelei o lea ua tulai mai le Malo, ave le faaaloalo o Laauli i le Tamaitai Palemia, tulai mai o le Palemia, alu atu le Sui Palemia, step down, tulai mai o le Sui Palemia. Ina ia, ina ia tulai mai le Malo. Talu mai ona afuafua mai le Vaega Faaupufai, lea la faatoa taua nei, lea ua tapena le aiga a le FAST e saili so latou nofoaga tumau. A o le fale o ai lea na soli ma palapala talu mai na amata le Vaega Faaupufai? E auma tatou tai fia afe ia e avatu. E auma ia lausi thousands kau te avatua. Ae la taumafai e feau, e feau i fea? E faautala i ai. E na fesiligia loa lea o le faleaoga na tatou aoga ai. Leaga e le o le maai o le penitala le mea e faamatala i le mea lea. O le a? O le tofa feliuliuai o le tagata. Mea na e matautia ai le mea e tau o le a? O le atamai faale-Atua. Ia se faauta la i tala ia ua tatou faalogologo atu i ai. La saga ita ia tau i fea? Ma avea ai tatou ma mea elo i luga o le palapala, i luga o le fogaeleele. Leaga o tatou, na agai lea te fesili i tagata, ioe, lelei le fia lelei le latou vaai i le Tusi Paia. Na fesili i le tala lea ou te faamatala atu. Ioe, o le vaai faa-Eperu o le tagata ae tulai mai le ita o le tagata e ita, o foliga o le tagata e ita, ua leai se eseesega ma le mea ua elo i luga o le fogaeleele. Ioe. Afai la o tatou ni tagata e ita, e tatou te feita i isi tagata, tatou o mea elo. O ne i aveseseina lau tala. Ioe. Tatou te inoino loa i isi tagata tatou te feita, o au le isi tagata e matua inoino i tagata i le community a matou, i le taumafaiga o le FAST lea. Ioe. Taumafaiga o le FAST supporters i le taumafaiga. Ioe. Ke fai tagata. A fai atu e lafo le tupe e ave i Samoa, e pei e tau faapena mea ua ma ma ma. Ioe. Ae leaga o le tusi na aumai na endorse mai le tusi ou te saini ai. Ioe. E le i faigofie. A o le fuaitua la o le saini o au i le tusi lea, ou te le toe faitaua le tupe ua ave i Samoa. O le a le tupe tou te le faamaoni loa i Samoa, o le downfall foi lena o tatou. E le o le tou le faamaoni la, o le toe taumafai e faamatala mai e matou mea na faaaoga, ae tou te faamaoni e alolofa ia Samoa. Pau lena. A o le vaevaeina o le tupe ma faailoa mai e matou pe na faapefea ona faaaoga, e le faapena le mafaufau o Amerika. E le mafaufau faapena tama fanau a Samoa i Amerika. O lo matou tiute ma lo matou matafaioi, saili le tupe, o la outou tiute ma la outou matafaioi, faaaoga tatau le tupe. A outou faafetai mai, 100%. A leai foi, ia o le a le matou mea e mafai pe a outou le faafetai mai? Ae le o le faamoemoe foi lena ia o tatou ave le tupe se i faafetaia galuega. Ae le o tuivalea Samoa. E le o tuivalea Samoa o le a faapea o le a le mafai ona... Ua fia selau ni faafetai. O le talanoa i Samoa, maua le avanoa, faafetai mai Samoa. O a ni mea na fai, fai le uakafoni na fai, oi le radiothon na fai i Samoa, faafetai mai Samoa, faafetai i Niu Sila, faafetai i Ausetalia, faafetai i Amerika, faafetai i Hawaii, faafetai i Dubai, faafetai o fea lava le mea o lo o i ai Samoa. Ia, e le faamalieina tatou i na mau faafetai. Ua tatou soona ita ia ma fai tatou ma mea elo i luga o le fogaeleele. E o le tala lena. O le tagata ua ita, o ona foliga o le mea elo. masani ia e faapena, e te iloa le vaitaimi ia, e vaai mai loa lau fanau i ou uiga saua ma lou uiga, ioe, ma tafue latou. O le latou tala lea fai mai, fai mai, "Dad looks ugly when he gets mad." O nofo nei lou mafaufau, sole, e sao lelei lava la si au fanau sole. Ta tu nei o ta faalili, o ta tu o ta tilotilo i le, i le, i le faata ma iloa atu ai o ta foliga, o le matua auleaga o le mea sole. O le matua auleaga o le mea sole a taita sole. A o le mea la o le tagata, ioe. O isi tagata o tagata tonu lava o lota aiga, uo mamae, feitai ina ua, ina ua taumafai atu le mea lea. O le tatou mea e ave i Samoa, se ua tatou te, o le faamoemoe lava o lenei organization, ave le tupe, ave le tupe. Ioe. Uma ona sue tupe, ave. Itiiti pe tele, ave. Pe tali mai pe leai, ioe, tatou o le be happy lava. Ia, pei o lena, o lea ua tatou faalogologo ma le manino sole, mea vaivai. Matua feita i mea vaivai. Ah, na fiafia loa lea o le isi vaega lea e tau faaosooso isi leitio ia, oi ka fefe, ka fiola e, ka talofa e. Sole. Usi mea le faafofoga, lea la toeitiiti lava fetaui ma lou taimi, faaauau lea la toeitiiti lava uma le tatou, ia, usi mea le faafofoga. Faamanino atu tulaga ia Tulafua. E, malo lava. Malo le fetalai faatupu Molioo o le tagata toa, e mafai ona ia tautala le amiotonu a le Atua, a o faafofoga le mamalu ma le ee o le paia lasilasi o lau faafofoga i lenei itula, aemaise foi lau Afioga i le tofi a le Atua, lea ua e fetalai i lou faamaoni Molioo ona le agaga alofa. Ma le agaga alofa ua tulai mai i le susuga ia Fena Ainuu ia ma le auauna vaivai. Tatou talatalanoa ua le gagana foi Toleafoa. Malie la. Faalogologo atu foi na le pei e foliga mai ua e le o gagaina lenei mea Molioo, ua matou iloa lelei lava Laauli. I ni ana faamatalaga lava e fai mai ua matou malamalama lelei. E mulimuli e susu mai tatou talatalanoa, ua pei o le pi kaukau i totonu o le Maota o Samoa viiga le Atua le susuga ia Laauli. Tele foi taimi matou te faasea i le tulaga lava lea o le tau faavale ma le tau faasese. E le gata i le tau faasese i Samoa, a o lea ua oo mai nei i Ausetalia i le mea ua tatou nonofo ai, fesoasoani atu, a o lo o fai lava tulaga. Lea na e fetalai Molioo se i faamanino mai le mea lea, i le $100,000 lea na muamua ave, o le 100,000 Ausetalia po o le 100,000 Samoa tala faamolemole. Lau tama le fesili i le leitio lea. O le a fesili la e Molioo? Na i ai sana pau tālā na ave i le HRPP? Na i ai. E te whauta la i ai le mea o le mea e te iloa. Se o le mea na e ou te fiafia ai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ioe. Leaga e le na o le tautala, ae faatino. O le faatino le mea sili ona taua. Ae vaai la i le fesili a lau tama lea. O i ai sana tālā po o sana sene na ave i le HRPP? Pe afai o ia lea na te lagolagoina o i ai sana pau tālā na ave i le HRPP. Ioe. E sau le aoga o tagata na lelei le aoga i le kolisi, ae sau avatu nei fesili, faavalevalea atu ai ma le tali, ioe. Matua ou ofo ai i ituaiga mea sole. Matua ou ofo ai i nei ituaiga mea sole. Matua le iloa po o fea o taoto ai le tofa mamao ma le faautautaga. Ioe. Matua papau lava gaogaoii sole. Ioe. O le vaai lena a le tatou polokalame. Se fasasi mea e i ai le taimi e sao ai. Ioe. Ma le mea foi lena e te vaai i ai Samoa, le mea lea ou te fiafia e faaigoa faapea lau polokalame. Aisea? Se leaga afai o lalo e saili e Malo, o lena. E tau loa le mea o le vale, e vaai maulalo uma i ai tagata. A o i, o i e aliali ai mea o le a? O le tofa mamao, e tagata e mamao le tofa, feagai ma tagata. Ioe. Le mea lea ou te fiafia ai, faaaoga le upu lea, leaga e faitau loa i le tagata fai mai, ia, e iloa ai lava aua e sao lava aua e valea. Ioe, ae ou te fiafia i ai, leaga e fai mai le tusi, ioe, e le o le tagata popoto e faaaoga e le Atua le faavaalevale lea, e a, e aoao ai le tagata faafiapoto. Ioe, ia lea la ua outou faafogafoga nei i i. A o le igoa o le leitio, e tau ai le Atua. Ioe. O le igoa o le leitio, Maota o Viiga o le Atua. A ua outou faafogafoga la i ai? Outou faafogafoga la i ai? Outou faafofoga la i ai? O atagia ai viiga o le Atua i le leitio lea. A lea fai mai tau faavalea Laauli. A lea ua ou faamatala atu. Amatamea Laauli, lea na ou fai atu na e faamavae Laauli, e le i faamavae ona o sona fia faamavae. O le operation a le Atua, o le operation a le Atua. Fai mai le Atua ia Laauli, tu i luga, faamavae ma e alu ese. Alu e fai se mea pe a i ai sou loto, alu e tapena se mea ia faatoilaloina le mea lea ua faaleagaina Samoa. Ua a la? A na leai le Atua i le mea lea ma amatamea le Atua, e le mafai ona tulai mai se Malo fou latou te... Ioe, le mafai, le mafai. Aisea? Mausali le HRPP, a lea la ua i ai le Petesa, meatotino a latou. Ae le ni mea na fai e le toatele o le aufou la e tulai mai i le taimi nei. A lea sa i ai Laauli i totonu, sa i ai Fiame na lafo maa i totonu o le mea lea, ma tatou, o tatou wallet uma a Samoa, na e goto uma i i le Petesa. Ioe. E se i faauta la i lenei si tamai mafaufau lava faapea o Molioo. Si tamai mafaufau lava faapea o lau tama lea na le leitio lea. Ioe. A la sau nei la, e le i fai atu se isi e lafo ni tai fia 100,000 i Samoa e ave ma le... Ua feau la o le a? Ua fai foi la ua a? Fea la o fai ai le mea e tau o le tagata poto aoaoina? Fea le mea e fai i ai le tagata feagai ma matua? A lea ou te fai atu, o lau polokalame, a ou talanoa point, ou te fagasao lava, ioe, ma e le aloaloa tala. Ioe. Se soia sole. E matuai faatiga taliga, e faatiga. Ia na avatu lava lea, faavalea atu lava e le alii lea, o ai le suafa o le alii lea e ana le leitio. Faavalea atu lava ma masaa mai lava se vaivai o lea foi taulealea. Ae le se i fua i luma ma fua i tua, fua i autafa, fua i luga, fua i lalo, po o le a le tulaga o i ai. E tonu lava le tau o le papau, e papau. Leai se, leai se tofa loloto, leai se atamai, ioe. Ai, sole. E na o le soso ai o lota mafaufau, sole. Ae usi mai le la uma, le la uma. Ia, faafetai Toleafoa, o le $100,000 Samoa. Samoa, ia, okay. Ia, o le 4,000 po o le 5,000 mulimuli o tupe na totoe mai Tiafu. Ia, na tanu foi toe, toe lafo i Samoa e lati. O le ia au le imeli a le susuga ia Latinuu, e le imeli faafetai mai le susuga ia Latinuu, faapea mai, maumau Molioo pe ana faapea e tutusa lou faamaoni ma le faamaoni uma o isi tagata. O le a la le mea lea ua faamatala mai i i? O lea ua create e le alii lea lea le va o Laauli ma ai ma Faumuina. Lea ua na aumaia le mea e faaleaga ai le va, ioe. Ae manaia o le tali a le Failautusi lea na ma talanoa nei. E le faavaivaia ai mafaufau tetele o le faigamalo i le tagata faavalevalea e toatasi. Ioe. E le faavaivai, e le valea ai le Malo ma le latou faatofalaiga i le vaivai o le tagata e toatasi. E lea la ua masaa mai nei i i. O le a le mea lea e masaa mai i i? O le a le mea lea ua tatou faitauina i i? Ua tatou iloa ai le vaivai tele o le tagata sole. Ioe. Tatou iloa ai le vaivai tele. E le gata i lea ua na faaleaga le va, ioe, o le atunuu i mea ia. Ae na o ia na lafo ni tupe, na lafo, na lafo tupe uma Samoa i Ausetalia. Toatele o tagata Ausetalia, pe $1, pe $2, pe 50 sene, pe 1 sene, o le tupe, o le tupe, o le ulupoo, o le ulupoo. Ioe. Ae le mafai ona aumaia lona ita toatasi na o ia e faaleaga uma ai le mea ua fai e tagata e toatele. Si a matou mea i nei, o le feau lava e ave, a e le fia fai mea a i ai lava se mea e te ita ai, solomuli na o oe. Aua te fai, toe faiga atu, aua once e contaminate, that's the right word, e once e contaminate e le isi le mafaufau o le isi, that's evil. Ioe. A ua iloa lava oe ua le, ua e le tatau ona e toe i ai le, i le, le association, move. Alu e fai se mea e te iloa e te sili ona e fiafia ai, ioe. Ae le o lou alu ese, na e alu lea e sau e pese mai luga o le lalolagi, faailoa ai sou vaivai tele. Ioe. Ia la, la ave la. Fiafia i le mea o le avatu i luga, ta mai luga o le leitio le igoa. Fiafia i le mea o le la faasa faafetai mai ia ta mai luga o le leitio. Ae leai loa e le talia mai loa e Samoa se faafetai ma faafetai faapitoa ma tau mai le igoa faapitoa ma atu ai ma le amount na e foaiina. O i ina la le create mo le fiafia na fai mai loa laia o le transparency ma le accountability. O a transparency kau koe tilotilo i ai? Kau te koe manatu e fai mai e itemize mai e Samoa se mea ua tatou fai atua. No. E le work faapena se mea a tatou faamolemole. O au galuega, matou, tatou saili le tupe, lafo i Samoa. A faafetai mai Samoa lelei, a leai, so be it. A lea e survive si a matou tamai mea i inei i Amerika. A lea e survive. Ioe. Leaga e a, e sao loa le mafaufau e fai ai mea ia. O le, ioe, se fai mea i le mama o le loto ma le sao. Ia le mea lelei mea na. O fea le au mau fast supporters i nei? Lea, lea e toutou lava si a matou mea i Amerika. Ae a? Maua itiiti pe tele, vaai mai ia Samoa, lafo atu. Matou te le fesili i se, i se itemization. Matou te le fesili e itemize mai mea ua avatu. Pe transparent, pe a, po o le accountability. E le o le mea lena na ala ai ona, ioe, na aumai le, le tusi lea e endorse ai le, fe, le, le feagaiga lea. Ae vaai lea ua nofo ma tuu, tuu mai faapea le tusi ma suesue mai lau pepa, tau mai o le tusi na aumai i Samoa, ioe, e fai ai le feagaiga. Vaivai sole. Matua vaivai papau lava. Po o le a foi sota vaivai sole, ta te le oo i le low lea. That's very low life. Ia, a o tilotilo ane i ai ia, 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 i supporters a le FAST ma le vaega a le FAST, tua inoino seseu ai e tagata sole. Tulou le gagana. Ioe. Aisea? Lafo lafo tupe i Samoa, ae manao ia Samoa le transparency. O le transparency tou te mananao ia Samoa e fai, o le Malo fou e faamaoni ma fai malolofa ia Samoa. That's all we need. Tatou te le need ina ni itemization o tupe o tatou foai i Samoa. O ia fai fai na tatou fesili lea e pule atu tatou i le faaaogaina o le tupe. Sa, Pau lava si a tatou mea e fai, saili, ave. Faitalia Samoa, a le faamaoni, oi, e a, e ave e tatou toe fai e tatou le faamasinoga, o le a le mea a le Atua e fai? Manao oe ma au ma tatou e faaputu le tupe ma lafo, ae tatou mananao foi e faamasino latou pe sao na fai. A o le a le mea a le Atua o le a fai? Fai la tatou faamasinoga ae faamasino i le a le, le a le mea e faamasino i le Atua? E mea na taoto i le Atua. Ave o lau ma la'u pitolaau lea, ave. O le upu lea o le tautua ma le taulaga e ao ona o tatou malamalama ai. Taoto le tautua e tautalagia soo, tautua o le tagata e taumatua. O, lona, e, o, o, o ona tiute ma ona faiva o tua, o le tagata e tau ma le ulo, le uiga, o le tagata e tau ma le ava, o le tagata e tau ma le lea, o le lea O le isi igoa lena o le ava. E maua i ina le upu taulealea. O le tagata o ona tiute e tau ma le ava, o le ava matai. O le taulealea. O le tagata e tau ma le lea, o ona ia tiute. Tagata e le i ai se suafa matai, o ona tiute ma ona faiva, o ia e tau ma le mea lea, e gafa ma le mea lea. Faapena le upu lea tautua. O le tagata e tau mai tua, e tau ma tuafale, e tapena mai tua ona tiute ma faiva. E faaleo loa faapea o tatou lagona, mea la na e tau o le a? Tautua fia matai. E saofai mai tua ae aiai mai le pou e nofo ai. Ioe. O le a le mea e tau o le taulaga? Fai mai le upu a Samoa, o Samoa ma lana agaifanua, o mea teumalu, e teumalu oloa a Samoa. E teumalu, e tanumai i moega ma tofaga o alii. Ioe. Taua o nuu. Afai o le toga, e i lalo, e teumalu. Ae fai mai le upu, a oo ina fia saili, saili mai le tagata e fia maua se mea, e saili manuia mai le tagata ia te oe, po o le a lou manumanu i le mea lea, fai mai le upu a Samoa, laga, e laga i luga le mea lea e ave. O le faamoemoe o le taulaga, e laga i luga mea ia ua e teumauina, e laga i luga e ave. O le uiga lena o le taulaga. O le faamoemoe o le taulaga o le mea e te laga i luga e ave. O le a la le mea na fai ai tou taulaga? Ave, ave ae toe feau faapea? O toe, toe, toe auma ni outou taulaga e fai? Matua mea elo lava i le vaai a Samoa ioe ma le atunuu. Aisea? Leai atoa se aoga na fai ai. Leai atoa se aoga na fai ai. Leaga o lea ou te talanoa atu i le upu taulaga. Vaai se tagata Samoa, ioe, malamalama tele i le gagana lea ou te tautino atu. E laga i luga o le faamoemoe e ave. O lau taulaga e ave. O le a le faamoemoe o le taulaga? E manuia ai le isi tagata. E le se taulaga e aumai tatou te teumalu. Leai. O le taulaga na tatou tautiga ai. Ua tanumai fai mai ia e laga i luga e ave. O le taulaga e ave. O le taulaga siitia. O le taulaga, e leai se mea e tau o se taulaga teumau. E te lē teumauina manu o le Atua. O manu ia, o manu faasafua, o manuia, e sau ai le upu a tatou o le manuia. O fea la e taoto ai mea ia? Ia vaai lea na o le ita lava feau uma lava mea. E auma ia mea. E auma ia mea. Toe 10 o minute ia totoe. Toe 10 o minute ia totoe. O le a faauma atu faapea. Vaega mulimuli lava o lau polokalame. O le Asia. O le Asia. O le vai ua faaaogaina e le gata Niu Sila, Ausetalia, Filipino, le ua agai atu i Mexico, atunuu uma o le lalolagi i le taua o le Asia. O lea ua ou inu ai i le taimi nei. O le faamoemoe o le Asia, redox and detox, e na te puaina mai i fafo i le system o le tagata ia cells o tatou po o musele ua leaga, ua mamate. Ioe, na te aumaia ae toe rebuild, na te aumaia i fafo ae rebuild e le vai lea, ia le, o le vai la, ne i fesili po o a ingredients, e lelei lou silafia. Ingredients o le asia, very simple. E le tele ni mea fausia, just water and sodium chloride. Ioe. Taua lena o le vai lea. A maloloina cells po o musele o tatou, from head to toe, o le fesoasoani tele lena i lo tatou immune system. O le immune system o tatou e tetee e fight against i faamai uma o lo o maua ai tatou. Ioe, te inu i le taeao, ae te le i agai e faaaoga lau toothbrush, te inu i le afiafi pe a e agai e taoto e fai se malologa. I le from, i le, from AM to PM, drink a lot of water. Ioe, faaitiitia le kofe, faaitiitia le mea suamalie, ae drink a lot of water. Pei o le vai lea ou te inu atu nei. Ioe, fesoasoani tele, maua le malosi. Ioe, tele i latou o latou molimauina. Ioe, ia le taua o le vai. Le mea foi lea e te naunau ai e ave atu i Samoa, ia tausami ai le tatou Malo, ioe, ia umi le soifua, umi le ola, ola fiafia, ioe, ia tautua ai le Malo. Ioe. Pau lava lena le mea ou te naunau e ave i Samoa. Ioe. O le taua lena o le vai lea. A o i ai la se isi o tatou mai Niu Sila ma Ausetalia o faalogologo mai, Niu Sila, fesili ae i Ausetalia, fesili ae le tamaitai o Lucy Hakula i le telefoni 0434 541413. Lucy Hakula i Ausetalia 0434 541413. O Niu Sila i Aukilani, tatou uma i Niu Sila fesili ane mo le tamaitai o Sonia Artune i le 0212 08 2571. Once again, 02 12 08 2571. O Niu Sila lena. O Amerika nei, o i nei California i le aai o Long Beach, e te, te telefoni mai i le 562 370 0062. Toe faafofoga mai, o le 562 370 0062 fesili ia, mo le tamaitai Soli Ulale. Ia, pei o lena avatu ai lea ma le vaega mulimuli o lau polokalame Samoa. Le mafai lava ona ou alu ese, ioe, tusa o lea la apply o le application, ioe, o le vaega mulimuli lava po o le conclusion o lau polokalame i lenei afiafi, ou te agai sao lava i le tatou aiga faaupufai po o le tatou Malo fou o lo o tulai mai i le taimi nei. Ma e avatu sao lava lau upu, ou te talitonu, o lo outou alolofa foi lena ia te au. Aisea? Se leaga e moni lou alofa ia outou. Ioe, e moni le alofa ia te outou. Ioe. Aua ne i faavaivaia a outou faaiuga fai. Aua ne i faafefefefe la outou vaai i le faapenei atu o le lalolagi ia te outou. Fai la outou faaiuga i le mea e tou te iloa e maua ai lo outou alofa. Aisea? A lea ou te fai atu soo lava. O le upu alofa ma lona, e le fuaina i o tatou emotions. E le o tatou emotions ma feelings o tatou e faailoa ai le alofa. Ae a faafefea ona tatou iloa le sao o le alofa? Toma le malu sole se faatoa uma nei ana tau atu igoa a lea foi toe fesili mai, toe faafofoga mai. Sonia Artune i Niu Sila o 2 1 2 o 8 2 5 7 1 o 2 1 2 o 8 2 5 7 1 o Ausetalia o 4 3 4 5 4 1 4 1 3 o 4 3 4 5 4 1 4 1 3 o Amerika nei 562 370 0062 562 370. Talosia aua ne i toe fesili mai se isi faamolemole. Ioe, 562 370 0062 i Amerika fesili mo Soli. Ioe, Ulale, Ausetalia, fesili mo Lucy Hakula, Niu Sila, fesili mo Sonia a tune i numera na pei ona ou tuuina atu. Ia, fai se faalavelave tele o outou lea tau faauma atu le conclusion o lau polokalame. Ia, o lena. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, e sasi loa outou faaiuga fai, aunoa outou ma se alofa. Leaga o le uiga tonu lava lea a le vaai a le tatou polokalame ma le tatou leitio, o le mea e tau o le alofa e faasino i faaiuga ua tonu ona fai. E le faasinoa i ni o tatou emotions. Leai. E ese foi le ituaiga alofa e faasino i ai le alofa lena. Ioe. E ese mai foi le alofa faale-Atua o le agape. E le oo i ai le alofa o tatou. A o le alofa lea la na faatino e le Atua i le agape, o le a? Na faatino lava ina ua sese le uluai tagata, o le decision making a le Atua, sau loa e fai ma tagata, ma fanau mai e ala i le tagata, ma toe oti atu e ala i le tagata, ina ia ola le tagata. Ioe, o le Atua fia tagata. O le Atua fia tagata. O le Atua e le i vaaia i le lalolagi, ae na fia fai ma tagata, ina ia ola le tagata. O le Atua fia tagata. A o le tagata fia Atua. E fia Atua le tagata, ae fia tagata le Atua. Eseesega na o mea e lua. Tuua e le Atua lona nofoalii ae sau i lalo nei, se i fai ma tagata e ala ia Keriso Iesu. Upu masani le tatou aiga, o outou o mamoe sa vavali i le va o Luko, e faasagasaga mai e ai, ioe, ma tali le sua ia i tatou. Tatou sa vavali i le va o Luko feai, o outou e tou te filemu e pei o lupe, ae atamamai e pei o gata. Ina ua tonu ma sao a outou faaiuga fai, e manuia ai le Malo o Samoa. Le a se mea matou te taumafai atu i fafo, fai ai ioe la outou faatatauga. Matou te le moomia se transparency, tou te le, matou te le, pau lava lea o le matou, ofo atu lo matou ola, fai so matou aoga mo Samoa, fai. Ioe, transparency, o le mea tou te transparency agai i ai, faataunuu le anavatau. Alolofa ia Samoa. That's all we need. Matou te le manaomia se toe tau faamalamalama mai po o fea na faaaogaina tupe paupaua. Manuia tele Samoa, lau faafofogaaga. Ioe, tatou toe feiloai i se taimi o muamua. Ae mo lenei itula afiafi ou te le i tuua le tatou nofoa faasalalau, ou te faamalulu atu Samoa. Ioe, i se gagana, o ni aga manitaga i lau silasila mai, ioe, ia, tatou lafo i nuu le aina. Asuasu atu foi vaimalu i puega, ia, ona o le tatou foi tautua Samoa. Ioe, po o fea lava e agai i ai le auaunaga, e leai se taimi e atoa ai i'a o lona vaa. Ou te faamalulu ai ma asuasu atu vaimalu puega i lau faafofogaaga Samoa. Ae se toe sau pea malama tatou toe feiloai, tumau pea le agalelei o le Atua i lo outou soifua a o so matou ola. Ioe. A o le taimi nei, ia, ou te tuua oe Samoa i le pese lea, ia, ou te manatua pea oe mai le alii o Eti Taualpini. Lenei Kirisimasi o te manatua pea lava oe. Manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui ina faigata ua misia o foliga ua tatagase ai nei lou fatu o ia e tafia vaai atu. Atonu e iai se aso e tali ai O lau tatalo manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui ina faigata e le vaaia o lau ataata. Ua tatagase ai nei lau fatu o i au e tafia vaai atu. Ae atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe lau pele i lou loto e e maligi loi mata le manamea se i fai mai se tala tafia fusi atu maopo mai oe e malie ai lou loto e lenei Kirisimasi o te manatua pea lava oe. Taimi o aso fiafia le aso whanau o Iesu le Mesia le taunuuga lea o galuega i uma le manuia. A o le au fatali pea pe saua fea le manamea. Atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe le manamea i lou loto e e maligi loe mata le manamea se i fai mai se tala tafia opo atu mafusi mai oe e malie ai lou loto e lenei Kirisimasi o te manatua e pea lava oe. Lenei Kirisimasi o te manatua e pea lava oe. Lenei Kirisimasi o te manatua e pea lava oe. Goodbye, my feleni, o le a o tea. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, nei galo mai Samoa, siuta ele ae manatua mai pea le. Samoa e le i galo atu. Faafogafoga mai Samoa uma, se i fai atu o lau faatusa, pei o le Susana e sosolo i mauga. Faapea lau pele oi Samoa.